Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murango na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemo nainde aso twanchira ko bari yogiri tangani kwegure nyumba mwago emambie. Nsoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation aswago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana gose kerese serikali gose kubwatira dese serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwani gorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna. Magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Onye kubwata libolyo obosemia gusekero kende gyonsiguro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com. Yekoro yeito imeye Nsoko. Nsoko ibyengiya yakire ngumanga bunalero. Onye kubwata libolyo obosemia gusekero kende gyonsiguro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso womogusi ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira litko womogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somorobelio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera enyere yabo ya kera litko tomocha Mwanchumo ligararia bwa Nsoko TV oboroso obomogusi inche Clinton ndigia senjera ya bene ngokwarigania na gukumanya buna no chiko bagukomerana na inche asemesa ya mayakoro Nsoko litkoria Jumaine litkoria Alhamisi na bwo litkoria Jumamosi ensemo ne chinsa isato chabotuko elionchiko komanya mangana mayabu na nyara kubaga kuateka kurwa se chinsemo rogongorwa gusi county ya Kisii county ya Nyamira wikase county ya Nairobi na bwo chi county chonsi emirongene na isano na ibere. Nsoko TV oboroso womagusi amoreni gagendrete gotosemwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora lichibu asomurobelyo bubugimano bocheno
asora bigo kumeniwa n'abanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatungitse obochenu kumurikira amarwire n'obugwenia nyoro muroberyo bubugima n'obochenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oburuso bumugusi Eye Yensoko TV oburuso bumugusi obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulenge talinchira ndio sura krobulimi obiyoke enyore libaga lya bene kwegwa migirio chisemi nobosemya igiri y'obulimi bwekerero n'ekikolinga asobolemi bochete skuru nobotugi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya Gale konyana eyinsimegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyona nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na Pathwell Machine Kile tsukuri Jumaine chinsa ni bere chamurago ba weka chinsa isato asomuro bere oberemi nobotugi ekero ture semia mange kura saberemi chini gongoro kwa Pathwell Machine asomuro bere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririye imena isiko yagusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngondifero po ngoira samagoro wale kamanya gutokanga na twali roba wana wacha gete aya nime yo muroberyo bw'omwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi Eye Yensoko TV oboroso bw'omugusi omurubuli kubwatya nabo kuligirirwa na kyomuntu Tumurigeria bwita sengia Yensoko TV umurubire Yensoko bwakire mambia bono to kwarigania na bigochinga to tibyanga mbuya mono asoko enekia buna ngocha twaringi bunabo bwi aseke wakiriga Jamhuri Kenya Awards asoro cha semesa itonekewa yekorkwanga a trophy wakira ngambia mono kwanya tugo gutwakire kura kwabiriko gusangana intwe nabigo kwabiriko kwenekia buna egeta sengia tuge Yensoko TV nabigo murubire Yensoko bwakire kunyaruko wakolia bia nabigasigeta sengi tuge Yensoko TV na boigo kwenekia buna kurwa soro ngoro itura gusina butame to TV geta sengi tuge Yensoko TV nigo kwandira kyabuna koko manya kire kyago semya nabigo kwali ba kwanya kwena nilyo giriago nabigo ekerengero kyabage ko
tigarwa na bego kia bagi kuyukana gonga mambia bono nkora gwakira ngambi ya mono asogo chore getasengi tugen Soko TV na bega soko ene kia buna egetasengi tugen Soko TV muska kire mutwe na bege merobi eto kwaba wako ene kia buna kuyerigerire mambia bono kwalgania somo morobiri Soko bwakire tunyare to gusanga tunyare to gusemania na bega ngakibune go mwanchi to murigidia kero kwiguririo giri botamata watebanga nechinga kichiri cyo nyara cyo kuboka kwanyara kugo cha kimerobiri ya na ino yabo gwikirania ngere yawe yeritsko nabona twanyari go gwikirania ekewa yeje muri Kenya wali skorene twangwa kiringambi yamo na nikwarigania somo rubyen Soko bwakire chiga kimne chikiritire ndera ndemo na ndiko nyana chire eritkerimo akini nabete kingo komisi. Okay, biyamuno Diana ochirega igo mwanchu murigereri bosio bwe mesa itone kewa ke nigo gekoro kichinguru gekoro kiali bagali mwabe toire na namono mwanye benyare ko bamogoto rigereria na namono gotwa chinguru na kogenda bosio mwanchu muri kwanyare ko bagokara boigo ke nigo gekoro kia obwa matetwaro asiri nayo mwanchu murigereri nabo ige ke nigo gekoro kia libagali rigwa toire twanyare ko batogoteba togoswa asenka yawo una twagotebeti na namono askirengaki kwanyara ko bago tegerera kwanyara ko bago turigereria na kubwati mirobeli ito yensoka na mono murobeli bwensoko bwakire tu asenchira yabena ni gotogoteba iga tu abegete chinguru tukabwaterana nayo na litu atebete na mono twanyara ko batogwikirana na kubeke gutwa asobosyobe kegwe ketaliki ya Diana na Innocent tweka kegwe kenigo kerekia bali tukubwaterana na barabwa somurobeli bwensoko bwakire uchakira omungwano mintogurunga Yohana John Kebati nabo igo ngende barbecue babo Debora bali twabele na barwa somurubeli yo bwensoko bwakire nonye ndani urukaga igo mwanchu murigeri tukabanere Ishmael yobera ga igasenga kiyemo kegwe kenigo kirekero ky'omuntu na namono kikoirana na ande twatebanga ne kirishabiki ko arishabiki naye senchira yabene kwanyara ko bagokoira chinga kichiao na gotwa kirekura ntuntu amanye tenga no nyara ko bagoto ikese gwato ikiri nonye twakure metinye tata sembe mwanchu murigereri mugatubwatesia nabora bolinga nkerekieke insachinde na liere litangani aigane Soko TV mwanchu murigereri Soko bwakire no romurobelio na namonekegwa kiribosiwe yito no kyogwa twekorwa asense meli ya Jamhuri Awards na namono tukanyara ko batoko uribaga nabotebekana ko ba egetaseni kibwate umurobelio bwe umambia urumi ya breakfast show anamono kurwa sechi station kirichikoralia umuntu bwegenka na namono na nyari tukabango kwana no mungwano yo mukuru nga Dr. Kennedy abateba ganchite emenu yegenka akoligire linga ya umurirwa match buya yakinire na nenekera yakinire ndekiro muntu Diana anyara kabaga kumanyanga kya ukwana bateba kero ukwana no muntu no munu oliotali oyo sobo ukwana nebirengereri byaya kinekero ukwana no muntu oikirania senkoro yaye kwana no muntu bwegenka akyogenderete Biande nego sabali baganga warenga ekipe inere mbwengiya ekerota iyo at least into atebete nga Diana takoletiki tayo narororere ukabwate imbugete wancho murigereri chibiche chioligereti yabwo nechia litukolia liarengerie sabato magoroba asomo bogani ogurunga achilds kinige kosi kia Soko TV kera tuare konyara kabatoko ewa egekombe mu director ito nero yuke buguriti asenjira bigaranu na bukuriye liorore buno mu manager ito agendete gwadima yani endete gwanche gekombe kyo na nomonombi ya mono asokonyara kabago tubwatesia gutubekana mbemo buna egetaseni kelike bwatumurobelio olio ugotugutura mambia Soko bwakire na nomono togotebinga ntuchikoba buya mono mwanchu murigereri aiga nilitangani baswali watenga bado mkoko ndio nalika mawa mwancho murigereri na ndebo igo asichibiche cyo cyo kwaligereria kendi yose kelio korage kubekwa sembeo yechorire wiya ntubwate oyo minto Conrad Ongwesi nero yu mwancho murigereri nere na anyarte ko baga konyoreke wa kurwa asenseme yuasa anamono anyarte ko baga konyoreke wa kia balia bagotebunga bakonyara ko bago kori ndinga graphics graphic design ebicha yabonye gatete kwebeka burunge wakora chibiche chito bande bali watabanga muri chibiche chino chikorekana bya abuda bwo ebdote abange birengera ligo sobongo bole maega ye kirenge tuligo nyara kaba ko ligerelia na namono togoteba ekewa bunekyo bakubwatira no mwete na machuka nere tetatebe se timu yonsi lakini nde congratulations
Conrad Ongwesi ase okonyoreke wikio na ase nchira wikiranu inere nchira ya moyo konyara kabatugo kini gitaseni eke asobwa mate nande Diana ntwanyorete eke walende kio konyoreri kogini recognition gosogo tumanyikananga intubono tuligitaseni na mbaibere ase bitaseni biri nyarite ko babigo kina bikoralia umuntu bwigenka ase ebiego ebya Jamhuri Awards ukore namba ibere taligento kire gosori togate banga ntwa luzet twalenge second runners up wanchumuligereri certificate twanyorete certificate twabeira sembeo na niko togendete gukina so bwango na mono tokwerene linga mbya mono mwanchumuligereri na egati ya biri byose tokonyara kabato gukora ne senyencho yago ayabuno muligereri kwabere gutobwatesia asenchire weekend na ndebono tigango kwaninga itongo mwochochi kera na agatebiria samanga na UNCP mwanchumuligereri na yirene linga itongo no guys talike 24 umutinyo ne komeralimo umwaka bw'ikiri 2025 anena mono togote binga semambia bono nyara kaba waso murubuli rito nyara kaba tokogenda sobwa mona koranga twabweneire asenchira yobo ikiranu anena mono twara kwane Diana ngakirende weekend yawe yarenge weekend ya nambia yarenge Innocent nande nagogeta seke wiki nande tigana nyuyu mwanchu muliryanga naye kwawete etmeto sena mbatu yarenge asensemere ya political reporters bali bakoralia siasa sana abo bakorera siasa manjito muliria naboigo Clinton ondigi nere naweta se abaralia New Sankers of the Year nere naitwe certificate aso kolibia kolino manjito muliria nande tigana irana gwakiringa mbiyamo nikiagara litukia matuka yonse na chire nae kwagerire na beire ginko dance korigerie keweke nande tia gwakiringa mbiyamo no butamba soko chori gitaseni gitugen soko TV gonge weekend yane biya yarenge nande na iranire tunyare tugusange kiagara konyana Misiri sana. Okay, karibu sana. Umuchibuna kwayo tigete na bole boronge ntorasali kende no tole na kebatiga iga kebatirende ngo nagatebale ngabamintu na inche mwatebanga ekegwikyo kebatinga mwandeli bagachi chai ga kebuguri go chigoro ekara kirenga kinero korange yugito lya kira sembeo asenchira weekend ndo chega iga lame kyo mariba awateba bluetooth senior kurmarani bochi watching barikiwa Dennis Kuku Pai korwa tasia twabokire buya na tole email Soko TV bwa kire Diana Ndemo na Innocent Onyango mbya mono Eunice Omusa, good morning Eunice Omusa from Nakuru town tuned in naboigo onze omusori bwege so ataben Soko bwa kire kira Dennis eke omusori bwege susukuru Nakuru City Salams Club goikaga chuba seito watching live mbya mono Barnabas Kebaso agotebanga no ale tuned in Soko ne ya Diana Ndemo Innocent Onyango na Joseph watching korwa Doha Qatar mbya mono Barnabas Kebaso the Barnabas in fact tumbali mukomera na totebese community ya online bono bachaka kababu naba amatemono bali mu gwikira naso bwamo mbiyamo naso kabayigatia bali bagokoba bagotobwatia asenchira bika nindo chegega diu kinyakundi agatebe soko bwakire kurwa kino 87 Kiambu pamoja Jessica Morao tebe soko bwakire mbokeli aba teacher Rebecca Kasarani Primary Collins Kiyaka Sylvester Kibo twara litukuligia mbiyamo na twara litukuligia Enoch Makoli kurwa Musaraba Town represented well nere Enoch Makoli amaiga ane sema Modesta Makoli naboigo batata Evans Makoli naboigo John Kebati kwa kwani Vriza Kerio yo Frida Kerubo itonere gaiga asante sana kwa kazi nzuri biyamono Enoch Makoli nindoche ensuri ya Maita na Sunday Lady abana Sweet Boy omwana omokorofi na Smart Boy korwa Malin Salams Club mbiyamono century you Barnabas Kebasagote karibu sana Diana Ndemo karibu Ensoko and good work for you what you are doing Pia Innocent and all fans of Ensoko we are together mbiyamono Barnabas Kebaso soko jarakabago to iranilia century you enkia Fred Moga wote watching and listening korwa Nyakimosia secondary missed call Fred Moga muturi awateba notole amonera sumuru komo Jeria Kerubo korwa chinsemo chirichia man mabaharin awateba Kingdom goika Ensoko TV igoso iregaiga na Bible bane Samuel Ongeri na my mom Mariano Ongeri na my husband Ben korwa Pipeline habana ba minto Masdiga na McDotak na boy igwagotebanga na Brighton na bana ba minto Evelyn Rebecca Douglas Duke na Julius Gladys Emery na mashabiki wote watangazaji wa Ensoko TV watuale mambingia kwa niaba ya watangazaji bonsi beke taseni kigeito Ensoko TV ngatebambia mono Jeria Kirbo
Linet Nyambue ensoko bwakire watching from Kajiado mbuya moko guide mbuya mono mwana minto na anda mono asoko jara kaba kugotubwate sinu musakito nimanyete ngabona liare ebara kogenda kuligia ali agendete gokorekana matere kerago yasangiriri gari county ya Nairobi lakini ataraika Nairobi kiyaka ba Machakos kutira kurugo ikirigitengela gocha kabaso Kajiado ndigagocha na kerokyo asenchira bikano Immaculate ya iru kirekurunga Emmanuel Cheta kurwa Maguti Nyamaya Salams Club well represented with my wife Marian Kwamboka ndani aditamati nando mweli gaiga nindoche Eric Nyangawata watching live and soko number 1 Ekegusi station biya mono Eric Nyangau na namono asoko nyarakaba mwatoire okoboko na konyarakaba moto bekanda mbeyemo sensemeli naboko nyarakaba moto bwati aso mtandao na Diana na tigara ngo arajipunguza sembambia bono Majito Moriana ningu kunyuninga na kugenda utuma ujumbe yago asena baitio studio 0788666663 078 marakabere 6 maragatano na 3 nere namba yomoerio utuma ujumbe yago asena mbeyo na wega sensemo ya WhatsApp nere nambeyo mtana ito Facebook na auto live na Nsoko TV YouTube Nsoko TV na wego ncha kirikuwa sense media ya WhatsApp ndo JK yago tebanga job well done Nsoko TV team na wego abaraibe Nsoko TV Nabaga oyonda ananda tebanga it's a well organized station Nsoko TV asante sana JK nabaga Charles Rwanga oteba mwalimu Charles Rwanga from Nyamira County Kenya basement with my wife Jacqueline Kwamboka ndani ya show Monday edition Lavel Misuko baso imemorobyo Gladys Kerubo Sylvia Mora Lavi Kwamboka Weldon Nyaore Jacqueline Kwamboka aotebanga umoja ni nguvu wetira yo manchito mulia na tochito teyanga bono twarente terendeke wiki igonga obomo oteba umoja ni nguvu obomo aboboko nyara bogo tusikimu tumanjito mulia Beatrice Rutege konge na my husband Thomas Rutei abuga osoro motiandorik Richard Bai Kefa Tuya Evans Ogenda Kevason Bosire abigo Dennis Kukupaya oteba kuratasha oika ekinyorokia Bomeroga Nyagisai notorime ya Nsoko TV bwakire tebanga ayene ya itobu na butambe asante sana bana basira temoge konga tebe Nsoko ne mo good morning Diana karibu ime Nsoko Innocent Onyango bana basira temo gekonge kurado hakatari Daddy Rollins gekongo nchiri mom Josephine kemto gekonge baba mora nchiri Joshua Mbiatrimba Keva Kirwanda Best Ramoki Shira kimtura bandu majito muligira nkwira kunyani kubasoma nabo igondo che asina baiti studio ndo chemo ni mabokire ate my scorpion and Soko watching live from Keroka komo kwanya bantu ba Keroka nabiga Nsoko bwakire kirande nseke musubwe sukura na kurusalam niko ndani Nsoko neyemo asante sana majito muligira nabo igo Nsoko bwakire nyasaye no myatu abokire wetera asare oyo njone sogamba kurwanya keburoni nabigo Dennis Kukupana na utebanga Nsoko bwakire ne itobu na butambe asante sana mwanjito muliria nabigo nabo kugenda gutuma ujumbe ya gasi namba yetu studio 0788 666663 nere namba yetu studio nabo kinyara somtanda ulio WhatsApp nabigo buna butambe togotebanga ekero wikira se umtanda yo WhatsApp nabo kubeke simu yawe iga kwanyara gutumira clip kagwa kichwari arabire egeka ntana wika totomere congratulations no clip obo ke mo director itanyara ko baga ko be kasembeo elirende onyara ko baga otatebinga congratulations mbaroro na ndege comeback go set trophy ne yakira umuntu uri nyara ko baga participate asomuro bilibwe Nsoko bwakire go cyakira babo Jerry yakirubo toche Jessica Mura tochiche go trimbo kaiga baka musongeso Colton Yoto Barnabas Hilary Mosioma Isaac Omweno Mozai permanent bonsi p abali banyara ko baga so asomuro bilyoyo na ndamono bali banyara ko baga tubwate siri kinyangau bonsi p bali mwanyara ko ba moko bakira chinga kina intwe anamono mwanyara ko ba mugotobeka ko ba egeta sena mbe ya mumwanchu muligiriri Hilary Mosioma goteba kurwa kankemi ko ikalio manga keroka bwakire byambiya mono nindo chega iga Isaac Omweno Omosai permanent agoteba good morning kurwa nyabitunu abo machoge borabu niko ndani watching live from Nairobi Kibera showground blessing mbiya mono
na be blessed na Hilary Musio mwira ni rega gataba kurwa kangia migo ikalio manga mbuya mono na na eroliro musulugwe guswa teba Diana B Ndemo na Innocent Onyango. Congratulations omusulugwe gusuge kogerege kombe kitogo share naye umusulugwe su KA Dennis Kerandio yu kuruchisa muchiricha na kurusitsa Salams Club go ikaga chuba sobono ali meyo morobeli Kevin Okombo bwa kiribuya kurubwa muaga mo live and agoteba streaming buya mono live for streaming the show live following ndani ya show kurubwa muaga mo nyageita getatu buya mono Christopher Tandi agoteba bwa kiribuya kurubwa burangi Kenyambi with my wife Lydia Kirubo abana Sheila Matiangi Moranga Mikaye mama Mungi na tata Moranga mother in law Mary Mikaye abasani na babisa amashabiki bonsi Ben Soko TV pamoja hadi atamati. Nindoje Dolvin Mora kuruwachi sema gataba good morning in Soko TV. It's another week, new sunshining week. Our loving merciful Lord has blessed us with. Let's say thank you because many didn't manage to arrive today. We don't take it for granted. Wish you a happy blessed week. Biyamono Dolvin Mura biyamono talia bange banyoleli baga gwikira noro umuzuri bwezu gotwakire ali soka ya mo. Congratulations nindo chegeiga Jose Morara Diana ni Jose Madarani Nairobi niko ndani Bonventure mubisa korwa chise mu chiricho musocho no inde me yo morobeli biyamono bale batarasoga iga nimba manyeta samalieta chakane ko baligesi mwagenda uchi usimba taraboka nakinabatenga babuke tigatoso selinga nali mwamu Diana tatebinga lende seikie ye kikwatobekeire bosio maiga yokobora wachire lakini nende ngwa sabitelibaga naranyigwete bakale kuna go debate gosenge batiata takoleta buno muibuli lakini tigagwo nike batiga dituko nyoranga Jose na yako haya go chabuno muibuli naba dismiss mwesi abana bakibatiara haya Jose kiagera kibatira agera tokobori gwa mabori ariyo ko egwebese kibatia kwimukia amagoko igoro kwangu sana iga nari atatu tebi koira randega iga nindo chabange kuri no mwanjito muri yari ngana rituri muamuri ritukuri ari gotebanga no muntu muri wanjire ngondi yayi gotama kabere no muntu muri wanjire ngondi yayi gotama kabere Diana ngondi egatamete kabere litangani mwancho muri lingana limwe mwasema mbia bana batanga no muntu muri owanchira ngondi yayi atama kabere nki lingane liri mwancho muri liri minute go cha asoli gose no nyali kwa bagukolira bara chenyegene tenga ki nyekwanyole opportunity ngake amakabaga gasini iniga katumeke onyegotumeka ibageli nande ndigocha na maina bagotera ngondi gokora ya tamirelia kabere manyego ngai no muntu mulire biyamono andu matunda kuruchinse mochiria ata pamoja Mosetino St Kebande Sokorori Kenya Village Nyamira County following na boigo mwana Suarez no alega iga mwaga Suarez mawe oyere no yo mawe congratulations Morara congratulations Soko gasingia biyamono ni Jose please asante sana Bonventure korwa chinse mochiricha kirombe yamono koso asomurobel tete kwa no mutimo kumusini tokoirana totate gukomanyia amaiya munagenda tekorekana kurwa chinsemo na namono elio tonyara kubatogo tebinga kabe asigeta seni gito gya Soko TV murobel ne Soko bwakire koirana tulege kegeke kirosi Eye ni Soko TV uboroso bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar,
Russia, and we're hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Chinchira chito chigekoronigo chirasoko goserwa konene gosiriwa ni chinchira chekerero ekira kikiagarira Nsoko TV twachire gutorigesha ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somyo regekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro yeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere nabuigabangi nabanyika eligo kwanero ukwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera lituko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbeye Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bomugusi Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengia yagire ngumanga bunalero Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye Nsoko TV oboroso bumugusi. Murigeria nenga kienena netokira sensemo yali agendete kwene kwikora chingogo au municipality ya Kenya kuri nabutambe tokoteba ngoto cha Kurwase county ya Kisini county Nyamira asito cha Kirane county ya Nyamira sabara ibali abakwameria serikali bamenyekanite na United Opposition bakoraguna Fred Matiang'i, Martha Karua, George Natembea, Bon Kalware ababunge bagusini go bagendete campaign chokomoko boko musike Fred Matiang'i nabigabarwaneli bagusira Matiang'i imeya Nyansiongo na Ekirenyo bagukwana chinga kicho nigo basabira abakichukura banyarwe sokia sobonge eri banyarwa kumusira omusike Fred Matiang'i asokoliye burayi mwaka bukiri bubire 2022 asibabulira abantu bali boigo kurasoro ngorwagusi
kwenekia buna ngocoka bale na kumwakire kura kurinde tibaba bakumucokia Wanjito Murigiria tunyororo boturo kurase studio ito ya kabere ase kambeini yakagire kobayo morembe nigo imeya ikonge chiburaburu chene kiwa mega y'insemo ibere komerana ase ababwatani babegete uniform cha UDA kugani gotanga umusavaro ho United Opposition abaraya abo bagokwana setaro yabo imeya nyansiongo nekerenyo nigo babori omugusi no mwaki chikura gotamusokia musike Dr. Fred Matiang'i Aramisi yeiga asoko bachora ewodi ya nyansiongo musike Jackson Mugusu ewodi yekerenyo musike Jeremia Ongaro abo ewodi ya Nyamaya musike Chris Osiemo na gotiga gotegera abarwanderi be serikali Prende que tuvo Columbus que estaban todos. Como vuelven aquí oroje. Erebe como nene, agapoterito grande twins. Na chile do Gorarica, na kwani na abandozi wande bina, telebini laro, nero laro mwemi kira kore azibia. Como vuelven wene, chena na kono, by the time do kwani na kwenye zina anako Jeremia Ongaro ni mtoji anako Rwanda mnawa. Ono omaideno kumina umoyo minto. Iyo jera kabone za Angola aracha jejeni abantu baminto Jeremia mani ngoino umobira ngoino niwanje boso jomo gusi niwanje Ongati ya wewe sindio? Maana huyu akianguka kura itamaanisha kwamba United Opposition inaanguka kura. Nigekerekio baragire bokongu okogosererwane serikali ya Ruto anne mono maega yoko mochi wa Koraswa kumugavana ho Trans Nzoia Mosque Church na Tembea magari kapigwa we have buried them. Now they have resorted shooting at us. Yesterday they almost killed me outside Wetangula's home. Ambao tunakupinga usijaribu kutuua kwa sababu nchi itachomeka. Your Excellency President William Ruto, you have your way, but we will have our say. Nigo baragire oburayo be bomurai wense nagoteba so mwako 2027 mbachi komorokia Rioki. William Ruto tayari ameanza kupanga suitcase aende nyumbani 2027. William Ruto kama una support nzuri mimi naanza patia wewe yangu. Upanga uende 2027. 2027. Nigo siasa chintini chagendra kubetanse ekera wa matukano katigaire bosio bobochori oboke Stephen Nyarikembunde en Soko TV Kerenyo North Mogirango County ya Nyamira. Ya mono mulikito Steven Nyariki Embunde.
kurwase county ya Nyamira na ndomono uyu nyari tukabaga kubwatia chi campaign chiri chigendete gokorekana SSMU anamona SSMU ya Nyansiongo Ekerenyo Nyamaya asabona uburwanire bwo koligia ebiroge bibyo bwe MCA bogendete nuro chabarayi baikiroro abarai na borucho mu Senate Kakamega umuske Boni Halwale no alengalia mugavana bwe county ya Trans Nzoia umuske George Natembeya negati y'abarayi bali balenge ase umuyigo yuturayiro kebono Diana yakogera nigo bono chi campaign chigendete kubetanse tokogenda busyo moncho muligiryo mo senator bwe county ya Nyamira umuske Okongo umugeni nigo anyari ko bagasoka nagusaba abamenyi bensemo ya gusina namono abakenya ase obuamo banyari ko baba kumugwate si umuske Fred Matiangi ekirabone ganga yaye yokuryo burayi bwense mwaka bwikiri 2025 yanyari ko bagikobekwa tene nigo itira ase kiama kiae ya Jubilee Ande ndade wakera Catholic ba mintongo mbiyamo sana wethere se father naba bishop asogo teneneza umustari umutwe wokurwanira umwananchi muri korana bako sama mangana aba bishop bali yotongo bakera mbiyamo ise kanisa ya Catholic na inche lero kuna naika yonda tukobadenga na inche wonte neine mayaga yo mwana yo minto ukoro ku Dr. Fred Okengo Matiangi uno mosene toino monsabere mwanje ngante nenere mwanje tebo igo wono moto beke sama sabo wono jinga kijaide no ninje nkora gwate sabuli nara be kama sabo aba bonsi pi ninje limo gosiekera chipo bujijiko liye ekero ngeliyo ko bepo otosiekere te Matiangi tobasiekera Gachagua tobasiekera Kalonzo na Tembe wa Marwa bonsi pi Wona nje kurugusiaiga kera litukubuna nguboka mambi ko ira jisana na tangeliyo giri ko so kaliso kero mwana yo binta ewe kero keliyo ko ligi na kyako batebi moroche no turamone nere yes indoma yete there is nothing wrong in loving one of your own. There is nothing wrong ekero chindugo jete kurumata Charago denga baba nerewanjite. There is nothing wrong. Neji ndugucheta bakamba wanja Kalonzo. There is nothing wrong. Na baikuyo wanja Rigiji. Na intwe is there anything wrong agaroto watu mwana ito? Wanjito muriria tugotigana na roboti urona gusika mutweni go gusemia warure gucia saboncholiamo na basaye kwene kebuna ngokora baroboncholia mensi ya Kenya segotebekana munani gensi ya Kenya hiri mutwa sensemo ya uchumi aseba boligwe kolia chinchira au banyara ba koroboncholia bunenchira yamo yowekinya wanjito muriria tunyaro roboti urukura studio ya kabiri. Leo hii tumefika hapa Husi community kama Optiven Group. Optiven ni kampuni ya real estate ambayo imekuwako kwa miaka zaidi ya 26 na tunasema kazi yetu ni kuuda jopo kazi. Tuko na wafanyikazi karibu 700 kutoka eneo zote za Kenya na tunaambia wananchi wa hapa kwamba wae wakiinvest katika nchi ya Kenya, na tunasema kwamba pahali pazuri kabisa kwa kuwekeza ni nchi ya Kenya, kwa sababu nchi ya Kenya tuko nafasi ya 6 katika uchumi. Sasa ningesihi wale wanabiashara, wale entrepreneurs, ukitaka kuwekeza biashara usiangalie tu Gusii, angalia kaunti zingine, enda Mombasa, enda Nyeri, enda kaunti zote za Kenya. Na ukishamaliza kaunti za Kenya, angalia Afrika. Umemaliza chuo kikuu, umemaliza university, umemaliza college, usikae nyumbani. Do something, fanya kitu, usikae tu nyumbani, kwa sababu the future belongs to the people. Wale wanafikiria kufanya kitu nyumbani, usikae tu na usiingie kwa madawa ya kulevya, kwa sababu hapo ndio tunapoteza vijana. Kama the last 3 days tumepoteza vijana 3 wamecommit suicide. Usicommit suicide. Tunakuhitaji ujenge hii nchi yetu ya Kenya, lakini tukesihi viongozi wetu tuweke pesa kwa infrastructure because ukishajenga infrastructure, ukishajenga barabara, basi ukishajenga barabara the development zinafuata tu, na hiyo ndio mwito wa viongozi wetu. Ni vizuri sana, na kwanza tushukuru serikali yetu because serikali yetu imedigitize title deeds. Hati miliki siku hizi ni digital. Ukisha scan unaona historia yote. Kwa hivyo ukishanunua shamba, before ulipe ile pesa, fanya search, na siku hizi search ni online. E-Citizen unapata
habari zote za hiyo property, na nizihi wale watu wanafanya kazi ya mashamba pia tuwe watu waaminifu, so that tusaidie watu wetu, because kupata pesa sio rahisi. Akisha kulipa pesa yako kwa ile shamba, give the genuine title. But I'm happy that the government is doing digitization, na hiyo digitization itatoa ukola yote ya properties. Wancho muligereri togotikana noroboti orurua company ya Optiven anne mono Diana Optiven ngaite bakonye ibisamunye by'ubulemo baruro basemi igoro yokonyara koba bali bakubekera ose kubeka chibese na koranga magendo kwa yanyolire nigo tokenda abara nigo bagenderete gutarira chinsemo elia kobo abarwaniri bosio bobochorio boke mokonyi bumurai bwense negati yabarai bali bagendete gusira abarwaniri bekiama kia UDA bosio bobochorio obo boguchikoba bokorekana niga ayakwana ya sensemo ya mbere north na mono asanyara koba akomwakire campaign umurwaniri bekiama kyo Aselieta Leonard wa Muthendi so amobolia kubwaterana nabarai bande elia nyara koba kagwikirania magendero yeseseme yo onyakonyara libaga lyogochoro. Let me also commend you, Mr. President, for agreeing to work with us. The ministers were in Nairobi last week, and I have given them appropriate guidance on the need for Uganda and Kenya, public and private, to jointly own the Kenya Pipeline Company, the company that supplies or provides. Wewe ndugu yangu mdogo Leonard wa Muthende, kwa sababu Mungu anaenda kukujalia juma lijalo, by Friday next week, by the grace of God and the prayers of the people of Mbeere North and the votes of the people of Mbeere North, you are going to be our next member of parliament of this area. We are instructing you as the people of Mbeere North. We are asking you as the people of Mbeere North. My brother, when you get the seat, make sure every child from Mbeere North gets access to a bursary so that they can further their education. Hapa ni Mbeere North. Hapa sio Mathera. Mahali ambapo wewe ulikuwa unapatiana bursary wakati ulikuwa mbunge kwako nyumbani. Hapa tunapatiananga bursary kwa uwanja, na kila mtu anaenda nyumbani na pesa ya kulipia mtoto yake karo. Na hiyo ndiyo Mheshimiwa Leonard wa Muthende ataendelea nayo kuanzia next week. Mimi nataka kuwasihi kwa heshima, tuchague wa Muthende, washikane na Waziri Roko, washikane na Governor Cecily Mbarire, washikane na Senator Mundigi, washikane na women rep wetu. Sisi zote tuendelee kutetea maendeleo. Siku moja nimepitia hapa nikiangalia maneno ya Mbeere sababu ni jirani. Nikasikiza nikashindwa, kwani majirani zangu wanataka kwenda kwa opposition. Na unajua ukiwa na jirani ambaye ako na mashinda, huyu kijana mimi ni kama mama yake. Mnanipatia niende naye mpaka kule assembly. Vijana wakimuonyesha mambo mengine, mimi kama mama takamwambia anamwambia kunaenda hivi kunaenda hivi. Wiyake mumwancho muligeto sabo kwabera somugano lyo tangana litanga ni bwo kuburukania se kwa romura ibense anyara kabagago kwana rakinende twatete kobeka oyo Mbeere North yo nyara kabago kurwabo se omokonyi bumura ibense kidhure kindiki alenga se chinsemechi ya Mbeere North buna kwaro lyo ne chingwana chiri chenya takwa chikuru wa sensemera kinbono mwancho muligelito kuligelyo roboti rwo mura ibense bunachiete imeyense ya Uganda na kumirana no mura ibense ya Uganda Yoweri Kaguta Museveni anamono nigo olengo murobeli boko nyara kababo goike company kurunga Devik aseseme ya Uganda somura ibense anyara takaba kanyora libagana gukwana na goteba nigo ensi ya Kenya ebigeto bwa matobuya na aba matebaye ko ananamono kiliaro lekanete komurera machamba kendu ochi asaba likiba mangana asakale goteba ngana obakale ko baba kogendia mangana yoko nyara koba yokoleto mwatanana una ense ya Uganda nigeganeti konyolensemo eyamo ase enyancha ya Indian Ocean mwanchu buligereri tigango toigwe ngakyo murai wensa kwaneta senseme ya Uganda. Let me also commend you, Mr. President, for agreeing to work with us. The ministers were in Nairobi last week, and I have given them appropriate guidance on the need
for Uganda and Kenya, public and private, to jointly own the Kenya Pipeline Company, the company that supplies or provides the pipeline for supply of fuel into our region. The government of Kenya will be divesting up to 65%, and I am happy that Uganda is prepared to co-invest with us, because that Kenya pipeline facility is not just a Kenyan facility. It is a regional facility. Therefore, as the government of Uganda invests in the Kenya Pipeline Company, I want to encourage Ugandans and East Africans to equally invest, both to public entities, but more importantly, to citizens of our region, so that we can diversify ownership of the facilities that we have in our region. Secondly, Mr. President, let me also reiterate that the joint investment of the pipeline from Eldoret through Kampala to the border with DRC and to Rwanda is an advanced stage. The government of Kenya, we have given approval for our two governments to work together to co-invest in extending that line, that pipeline, so that it can serve East Africa as we jointly own that facility. And thirdly, Mr. President, in January, we will be launching the extension of the standard gauge railway from Naivasha to Kampala and onward to join the pipeline from Malaba to Kampala and onward to DRC. Again, that investment that we will coordinate the two governments is for us to be able to improve transport and logistics in our region so that we can be better competitive as we seek to be a region that wanchumulirali tutigarite ACC ya Uganda sabara yabo babire bechinsecho cia Kenya na Uganda baumiranite nigo banyarituka bagotebanga guchakirwa gwike wandeki ya Deviki mense ya Uganda nigo bono guchikurwa amabaga yemere mugochia ase abamenyi bechinsecho na namono asanyira ko bagotebanga inere nchire ya moyo koleta maunchuliria guchia ase chinse bene na namono koranga abamenyi bechinse ya Kenya ense ya Kenya neli ya Uganda banyariko bakwegenderera kiuchumi na kumwirana limbu ya mono omwenyene Devik asogo chakia umurubiryo yubu kunyarkoba bakorangese ya Uganda nere yachakire kwekoros chichuma chiaye. We convene here not just to convene a factory or commission a factory, but we usher in a new audacious chapter in Africa's industrialization ambition. This project is the outcome of visionary leadership, daring entrepreneurship, and enduring partnership between the private sector and our two governments. It reflects a collective commitment to sustainable development, regional integration, and the pursuit of transformative impact for our present and future generations. Your Excellency, I take this opportunity to congratulate you on this remarkable milestone and to commend your steadfast commitment to industrialization and championing transformative investments. This project will provide jobs for our young people, build new value chains for small and medium enterprises, and create opportunities that extend far beyond Uganda's borders. Already, the Tororo facility currently employs more than 400 workers, with plans to increase workforce
within the company to 20,000 by 2027 across our East African operations. Beyond direct job creation, it will open vast opportunities for companies within the East African community, particularly in transport, in energy, in construction, and service sectors through cross-border supply contracts and strategic joint ventures. Asesemo yaye murai bwense ya Uganda ya weri kaguta Museveni niganya tukaba kagotogia umurubiri yubwe ke wande ki chikabayigo chaki wa sese ya Uganda na nemo nakaira libaga komotogi murai bwense muske William Ruto asanya tukaba tebanga ne pan-africanist yani nigabwate imeyaye amanyinga ne kenyinga gyokoranga abafrika banyare kwa bakogendera na nemo no hakanyara kwa bakagotebanga ubwa matebwense ya Kenya na Uganda nigo bore obokongu moncho mulindi. The man is going to invest $500 million here. And he has already helped us with the cement. He has got a very good track record. What he says, he does. I'm very happy with him. And I want him to bring more gurus. Are there more reverends there? Indian reverends. He's going to bring more reverends, Indian reverends. And I want to thank His Excellency Ruto for encouraging him and for being together with us. We are fully aligned with His Excellency Ruto on the issue of the Pan-African vision. Now, Garimoshi, the standard gauge railway. That one I want to congratulate him, moving from Naivasha to the border now. And we are already working here. So we are going to go up to Kampala, from Kampala to Bwera, Kasese, then to Rwanda, then South Sudan. So the future, what is happening here shows you that the future is very bright. Now you have heard the implications of this project. Uganda is now squandering $500 million per year to export flat sheets and the other metals from which we make mabati and make mitayimbwa. Mitayimbwa, Wakenya wanaita mitayimbwa echuma. East Africa spends $5 billion on steel products, steel imports. You have heard that Kenya spends $800 million. That's what the president told you. So this is really squandering of Africa's resources. That's why you see the GDP is stunted, 2.8 trillion. That's more or less like the GDP of one smaller country like UK. If you see the GDP of UK is maybe about that. Manjito Mariria tugotigana na roboti ruoni go maraiwe kiama ya DCP Rigathi Gachagua haine kiria bamenywa Mount Kenya una nachukene kia kura tuchirigo chia kuibwa chukura chia bochoria bokembo boli mutwe asabo ikogendete kumugikire maraiwe nse ya Kenya asogotumika enibo asenchirembe. Manjito Mariria tunyoro roboti rukura studio ya kabiri. Mkule pesa ametoa hapa karibu 600 million. Hiyo pesa ilitosha kuweka stima kwa kila boma katika Mbeere North. Kila mtu sasa angekuwa na stima. Imepelekwa hapa, watu wanakula kila pahali. Kupoteza pesa na ni pesa ya umma. Lakini mimi nikaambia wa Mbeere mkule hiyo pesa kwa sababu mkikosa kukula, Ruto tayari ameiba hiyo pesa, atapeleka kwao. So acha tukule. Na msikuwe na wasiwasi. Hakuna mtu anaweza iba kura yetu. Sisi ni watoto ya Maumau. Utatuibia kura tukiwa wapi? Huyu Kasongo asicheze na sisi bwana. Niambie William Ruto, be a gentleman. Let us have a fair contest. Tumepata habari watu yako ya mkono, huyu Soprano, huyu Ruko Karinda, atu wanatafuta wakora huko Kikuyu, huko Kiandutu in Thika, atu wakuja waangaisha hao Mbeere.
William Ruto, hao Wambere walikuchagua. Hapana tuma wahuni kuja kuhangaisha Wambere. Wewe kama wewe ni mwanaume kamili, kubali tushidane fairly kwa debe, si ndio? Tuangane kwa debe. Don't use akina Ichung'wa to set criminals and goons here. Wale ulinitumia Limuru wameonekana huko. Wale ulinitumia Mwiki wameonekana huko. Wale waliniattack nikitoka US wameonekana huko mbele. Be a gentleman. We know you are not a good person, lakini ile heshima kidogo umebakisha, usihangaishe Wambere kwa sababu alikuchagua. Si ndio? Si mlimpigia kura? At least awachane na sisi. We compete fairly. Those of you who have read the recent Kenya Gazette, more particularly this week, would have seen some people who have changed their names on account of being pursued by the Ethics and Anti-Corruption Commission for certain things that they may have done around Kenyatta National Hospital. The dignity and the pride of the mountain people is in the hands of the people of Mbere. I beseech you, my people, please dignify our community. Restore our pride and dignity as a community. William Ruto lacks respect for us. He demeans our community. He abuses our community. He calls us tribalists. And then he says we are cheap, that he can buy the people of Bere for 500 shillings to do what he wants. The people of Bere must say no. Tutigarite ase siasa riwete Diana muskeri Gachagua digoteba nga kaesco ege sakugeito community yaito rito jara kwa batoko jora esco and mono ni campaign chiri data seseme ya Mbeere North na sanya tukaba konyora libaga nere gukwana se kanise yemo na tebe mia matuko 10 igale Mbeere ande nabaga ndete kwa beroro na kidikine na tebe tariko ruo oro chega igo bagendete kwa beroro na mono koranga abanyar ko baba goikira nikili kibwenete wancho muligiri ni campaign chigendete tugoira na ase county Nyamira muske madakaro bekiama kia PLP ni ganyar tukaba nera konyora libaga na gutarire county ya Nyamira ase nera nyar tukaba kakubwetera na barayi bali bakororekana bakwamiriria serikali bagurunga United Opposition ase semo ya muske madakaro nera ni gatebetenga chinga kiche ikire bono kero mugusia bwenete gocha sobugamo na kubwatesia bali babwate kerengererie kiyagyo korosense ya Kenya nyia mwaka bwechirubere 2025. Mambo hiyo sasa ndio mtindo kila mahali Kenya. Mambo ni one, na hii uchaguzi ni one term versus two term. Hebu tuone watu wa one term hapa. One term. Asanteni sana. Kwa hivyo form ni Ongaro Jeremiah. Hakuna mambo ingine. Na kama Ruto anadai anawapenda, miaka 3 amemweka kwa hali ya kukosa huduma ya hospitali. Hata submission zile za Katoliki na wengine zinaanguka, amekataa kuwalipa pesa ya zamani. Ukienda hospitali SHA unaambiwa ulipe miaka 2, alafu anakataa kukulipia chochote. Huyo ni mtu anawapenda? Ile pesa wanaleta yote, wangekuwa wametengeneza hospitali kama anajali maslahi yako. Ile pesa wanazunguka nayo, wangekuwa wamesomesha watoto wetu. Imagine pesa ya shule inafika shule ikiwa ishafungwa. Watoto walikula nini? Tabu kabisa. Huyu ni mtu anasimamia uvujaji wa pesa ya umma na wizi, na anajaribu kugraduate kama dictator, akiiga mfano wa nchi jirani. Iko na mzee amekaa miaka 40. Sasa mimi namtumia ujumbe nikiwa hapa. We shall not allow you to graduate into a dictator. Hiyo graduation tumekataa. Na kama ameona umwagaji wa damu pale Tanzania na anafikiria atafanya hapa, aambiwe tumejipanga, hatutakubali.
hawa watu wa tume ya uchaguzi, ukishaingia ofisi kama commissioner, kama mfanyikazi wa Electoral Commission, uelewe mshahara unakula sio wa nyumba ya Ruto, ni mshahara wa kodi ya wa Kenya. Mtufanyie kazi, tutampima kwa huu uchaguzi. Muweke uchaguzi wa haki, na ndivyo Kenya ijulikane form ni 1 term au ni 2 term. Munasemaje? Munasemaje? Diana Martha Karua Muswati ni wete bunate birenga bono bali ase abisi ya IBC bamenye mushahara bakuri no serikali tari ubumura ibwense nande namona batebekera chikure chekire cy'umwaka w'ekiri 2025 abakenya bayinyorenga kinyagitari cyabonye bwatia mariogo nande baligereri barore biri bitarakorekana iri banyara ko bakoranga byabwenere n'umugano nkagerete bwo mweli nande bunase mambya bono asali tu aliko batukumanya umurigereri yito Diana Senchera wikera n'incendigerere tinga siasa bono yachakire kubeke bikuru tobiae tali obo choli obo kebuka bororo ripo effect gosegent kali batebeke nankelinga omwelio obo choli obo kebokoera nonye chikambi chonsi njiji ikaransa na koligereringa kichiko nyara koba chikoroberinga kichiko genda busyo mwancho murigereri negati yali twabwatese mambi yabono mbuyamono bali mogendete gotubwati ase chinsemo anamono Diana tigatoligereri bali baraso mtandao banyoreri bagana gotubwatia na koranga twanyare koba tokogenda so bwa mubuna twagotebia aigane Nsoko TV umurubiri Nsoko bwakire award winning breakfast show gose umurubiri onyara tokoba okoegwe gutwa na namono togotebinga tubwatira na so bwamo elitonyara koba tokogenda busyo na nimanyetenga keweke nigo kirekia kiro muntu liyo nyara tokoba gakonyora libaga liaye na kunyara koba gakubwatirana na intwe elitokanyara koba tokonyora ekeweke asenchira yo bwikiranu nindo chegaiga gochakira tigandigererie sedatigeretera bongo bainyora ninyorete Dolvin Mura, as usual, my children, parents, my brother, Dunai, Dodi Vili Pokero from Post Bank, Umosolibwege Susu, friends of Nindo Chegego Mwanchumulili, without forgetting my enemies, may it be a blessed new week. Miyamono, Senchira Wicker, Nindo Salome Onyoni, Agotaba Kurwa Bogoigesa, village, Agotaba Kiongeti, watching live, Nindo Linet, watching Kiongeti mbuyamono watching Linet out about watching live kurwa nakuru umusolgwe susu na ndo iranire igambia mono negati ya balindo chega igani ndoche Andrew Matunda pamoja sa Dekla Koyagi watching live agoteba kurwa chinsemo chirichia machengumbu no ale Washington DC ande Innocent egera twale uchikuya ekewa na roche omorugyo sa Dekla Koyagi uyore fani itose morigeri ito seta senigito nere na chite kwewe kewa na rochina Dekla kinaitwe kewa nabe tasomo libono ngware komanya omurobiri aye naro chokorwa nga social obokonyi kubwato ko bokonyi ne birasige sungu munori korwa lakini gori ngo kubwato ko bokonyi kubwatira nase amate na koranga yanyare ko bagekonyora monchuli omuchukuru bwa libiri lyababambi yamono watching live kuru bombebe bobembe biyamono asenchira yobikira ni doje Charles Luanga agataba mwalimu Charles Luanga from Nyamira County Kenyera basement with my wife Jacqueline kwamboka ndani ya show Monday edition ya Sakalikobolia Rafael Misuko Gladys Kerugo Sylvia Mura Levi kwamboka Weldon Nyaore Jacqueline kwamboka umoja ni nguvu nindo chega iga oyo kurukweri Kiosoro watching live from Keumbu Litaro biyamono nindo chega iga oyo kurukunga kwa ndese semo ya YouTube tigangora aba Facebook nindo chega oyo kurukwe Emmanuel Cheta kurwa magutinya maya Salams Club well represented with my wife Miriam Kwamboka pamoja na watoto wangu Shaniz Nyanchama na Alvena Mura Stella Umare na boygo nindoche Freddy Nyandieka Musioma akabeka igega Peterson Nyenga Keva Thomas Boy Kewaro Mama Kaduda Mary Claire nindoche gabwo ekikona kuminyoka nindoche kabegete Ruth Nyamusi na boygo David Anasi na Mama Abi oyo ni gakurukunga akorukuli Italiaenga Emmanuel Chieta nindoche yo mwelio Jeria Kirubo na inche
nonde imeyo muroberio agateba komo mbako mwelio kuruma chengumbu man mabahirin agateba Kingdom goika Ensoko TV mbuya mono jeria Diana kurarigeli bali basoira sense mail ya YouTube tunyale ko batoko gena barabo asenchira yubikirana Manjito maligia antarika sense ya YouTube ndoche kurwa magoti nyama ya Islam's Club were represented with my wife Miriam Kwamboka pamoja na watoto wangu Shaniz Nyanchama na Alifena Mora Stella Omare Freddy Nyandika Musioma Patterson Yenga Keva Thomas Boy Kiwaro Mama Kaduda Merkrea Ruth Nyamusi David Anasi Mama Abi hawatebanga congratulations Innocent and Diana Ndemo. Asante sana asogotoa okoboko nabewatebo mwana boy kurwen kinda tunawapata loud and clear. Asante sana Manjito Mulgiria nabe mnaotea sense mweita WhatsApp na pamoja kwa kutuma ujumbe agase namba yetu studio era screen ya oga 078 mara kabere 6 mara 5 na 3 namba ya mwero atebanere hili musio makoro kangemi ko ikaliyo manga keroka bwa kirebia nabego Salomo Nyoni autebanga kurwa Bwegesa Village Kiongeti autebanga pamoja na arimiro birobirio Ensoko bwakire Manjito Mulgiria chika kishitogetere kwa kanko wakira ngambi yamono kwa nyari ko gusangana into na kwene kya munigita sengi itu Ensoko TV kosuka kere motu na bono twanyari to konyore kegwa tugwetsene wakira ngambi yamono na kubolyo gende gusangana into ensemo yaito yo mtandao WhatsApp ensemo yaito ya Facebook YouTube na wegekera kire YouTube kwa nyari ko subscribe Facebook watu follow TikTok na watu follow ndo chikira ndeni siate bana wali miyomoro biro korona kuru City Salams Club na wego Dennis Ombati Nyachiro kurwa Tasha twabokirebia na turemeye Ensoko TV wakire abege varini moindi auteba bwakire Innocent and Diana congratulations we love your show continue with good work you are doing and you will continue winning in Jesus name stay blessed amen sana na ande nayo oseseniwe Douglas osora utebe Ensoko TV wakire I'm watching live from Kamakis Roiro nabego Dennis kana utebe watching live korona kuru City Salams Club negatia badu bagende to usanganitwa somtanda o YouTube Manjito Mulgiria nabego to TV yango gende usanganitwa ogende utuma ujumbe ya osorwa kurwago oturabante mambia bano basabinga basoime mo video Ensoko wakire Eye ni Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore asama rieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gutumia maruna maryogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikaru aligo kwanya oroyo onde orenge kwa ende kanisa otigire onge yakonywa maryogo yogotindi na amaru abasari eryo twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima bwe asamange twakirisimya namba 07 06 84 0844 Betami Rehabilitation Center lichi buriyo gukora kingatale icyobutindo ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama
amatuko amaega obugima bwakira rituko bwomogusi nigo bware gusirwa n'oburimi rikomera riburga risamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asinka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi korwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera ritko pomocha nuganetie byome bitingu bitari kuboneka na kokota bwango ebyuma bikomenya asige kigetambe na gokobo kwali bya asemermo yao company ya Davis and Shatliff nero munyangongo asika kimyaka 52 na kianda asobonia byuma ao byubuye bwekerengo kyayuro aseriguriria nigo bakonia chimota chipambu cyamache ekyo gusyalira bimeri amache chigenerator chisola panel amone machine cyo gukenura amache nkwaga bari swimming pool na gugisibya nkoni baramalyogo yo gukenura amache asumu cyo busongo Davis and Shatliff nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayaligirenetie negedesenya kanege Kigali asamange bakiresimi ase namba 0708623645 gose 0711079840 gose 0711079324 Mwanchumo ligareria Bwensoko TV oboroso obomogusi inche Clinton ndigia senjera ya bene ngokwarigania na gokumanya buna no chiko bagukomerana na inche asemesa ya mayako Bwensoko litukoria Jumaine litukoria Alhamisi na bego litukoria Jumamosi ensemo ne chinsa isatu chabotuko elionchiko komanya mangana mayabu na nyara kobaga gwateka kurwa se chinsemo ao rogongorwa gusi county ya Kisii county ya Nyamira wikase county ya Nairobi na bego chi county chonsi emirongene na isano na ibere Ensoko TV oboroso womagusi. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&J tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usipimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&J lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 07920710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@java.co.ke. J&J, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Ambeni gagendre tugotose mwana boira chia Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomurobelyo bubugima nobo chenu asora bego kumani wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobelyo bubugima nobo chenu na Caroline
mausa kira rituko rya Jumatatu chinsa ibiri cia butuko ime ya Nsoko TV uboroso umugusi nugalite printer a photocopying machine gosetone tago chande asobokoreri buao ika aseduka Nairobi Copy Machine Solutions bwenyorech machine ao chigutumekasi chobese na bwegas chinsemo chobonchoria rigurito neriokokera nigotokobera ekekuagurire nigotugutuka samagacho atembo house lirongo lya kabiri erumu ya kabiri asebara ya Moi Avenue katikati ya Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners for school, for cybers and for the offices. We have black and white, we have color, every A4, zote printers, kila kitu. Karibuni sana. Samange tuakire simi ase namba 0700259909. Obulimira bwesiro yobunda bwense kolere talinchira ndio sura krobolemi obiyoke enyoreri bagalia bene kwaegwa megerio chisemi nobosemia igrio bulimi bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gale konyana eyinsimegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara bakonya kuyona nganya kwama buya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile sukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamurago ba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Nsoko TV oboroso bwomogusi. Eye Nsoko TV oboroso bwomogusi. Uya kegimo mwanchu muligiriri bwa Nsoko TV aigane Nsoko na ndi muna twagatabire n'umurubiri bwa Nsoko bwakire niko bono togoso asensemo y'ikigazeti torali yarese ikigazeti andamono tonyara ko batagatabingi kire ase gazeti ya The Daily Nation kikilikira ase gazeti ya The Standard nabo igo n'ikigazeti chinde mwanchu muligiriri soko boko kwa ngo mbwate gazeti ya The Standard Diana gazeti kyobwata soko boko kwao mwanjito muligiriri soko boko kwa ngo mbwate gazeti ko kwa The Daily Nation nemegane menendo chirigairi egere emengo mwanjito muligiriri nere gazeti yane twoya tugusanga naye asegita sini tu Nsoko TV morobiri Nsoko bwakire ura butame tawatebangane nchireyemo yogosemania nabigo kumanyania sensemo y'ikigazeti wancho muligiriri ntagete kebatiara tobekera torore nganki ikigazeti chonse chine na chigo kwa nasema mbia bono elitonyara ko batokoira nago cyase kiri tobwata soko boko goitongagerete ngachi headline cyo mwancho muligiriri nigo ntagete ngeta so bwango nyara ko bango chirigereri na nyara ko bango watebye gazeti ya The Daily Nation igatabanga how by elections will change Ruto rivals 2027 plans nganga ki chikuri achobo cholyo bakechibo chiko bachiko kolekana ngakikiranya ariko bachikoleta maonjo lirigo cyasomura ibwense ese kambiyaye nabo igona bali bakomwamereria bosyo bobo choli bu mwaka bw'ikiribu 2025 mwancho muligereri na asensema ye gazeti ya The Standard headline yarorogose lingana limwamu ndibatanga nigo bayire lessons yoko nyara ko bakura abakenya nibo yabo na bondo chega buchibicha cyabangwana babekiroro nabo igo ekirauni kyabanyanyimbo ngere ase gazeti y'umwancho muligiriri n'umugano olese gazeti ya The Standard. Gazeti ya Taifa Leo nikale watabanga kampeni za risasi na mfurugu ama na marungu, kampeni za risasi na marungu. Mwancho muligiriri bichera gabu neyo mugaba nabwe county ya Trans Nzoia George Natembeya nabo igo n'abagatabanga n'iki kampeni cy'amasasi nabo igo n'iki enungu bakale ko babagwakana mwancho muligiriri no kubwatikana n'ikibura buru cyaba asensemeyemo ye malava anana mono ase umugaba nabwe county ya Trans Nzoia ase clip kyarekana so mtandao akorekana komochia gose kwa kwalisa sio mwancho muligiriri asama sasi anya tukaba gakurutwa sensemeyo ase gazeti ya The People Daily niko bale watabanga
is ODM now part of Ruto's failure? Enga kiama gia ODM bono niko kiabere gati ebinto biri umurai bwense William Ruto asinyiri gukora wancho murigereri naga igase gazeti ya The Star ngote abakarenga close to 30 billion lost in state plan to uplift youth and women nga chi billion yemerongeta niko chiasire se nyumbago se asuburai bwe umurai bwense na namono niko bwa chiabwa tomorobeli bwo kunyara kabago gokinia amagima yabasaye n'abaswati ngogenda segazeti ya The Daily Monitor NSNC ya Uganda ebakali batebanga Museveni Ruto's concrete diplomacy nga okubwaterana kwa muraibwense ya Uganda na Ruto asibakali batebanga kwaranga batingire obubalozi gazeti ya Business Daily nikali batebanga Trump access 7 billion shillings road deal signed by Ruto and Biden nga oko likirana balikiranite uyu kobero muraibwense ya America Joe Biden no muraibwense William Ruto bono nigo cyanya riko bakibesitiri bayigwana nete cyari ko bachi billion sana ibiri ciciko bachiko wagacha ebara nigo cyanya riko bachigutuguterwale no murayo bono bwense ya America Donald Trump. Tanzania to self finance major projects and the donor concerns. Ine gazeti ya The Citizen yekorua sense ya Tanzania asibakali batebanga ni gobono ense ya Tanzania chikobage gwetenenera wakora emirobeli yaye emenene bono tibwekento kyaletro boba kilinga negobara chikoba bakonyora umuchando konyora chibese korua asa abantu bali bara bako bakonya niko bwaterana nobo choli bakora sense yu ya Tanzania mwancho muligirili na namono asegotebekana nigo bwabwate chiburaburu negatiye chigazeti chiria chinene twanyariko batugwetera sobwa ngo mwancho muligirili na namono agotebiri headline chigazeti nabo kwegurira egazeti libwanchete Diana na chietere igoro chonsi p na arolire gazeti ya ino ya The Daily Nation headline ya enero romo mwancho muligirili nchetika chake ne gazeti ya The Standard kora chakangu kurwa Diana manjito muliria tugo chakura gazeti ya The Daily Nation mugano munene muno yomtoina siendea utebi ni okwanera igoro ya by elections osoba cholia bakebore motu tariki ya 25 ibere so tariki 27 cyumutinyoyo asitoro chechi campaign chibwatetense koreno manjito muliria nige okwanera igoro ya Mount Olio arachiko kolekana ekero goitiro muraibense ya Kenya chikure chikachirabe chigokoru bagokwanira igoro yejinsemo chiambere note kasipuri naboigo chinsemo ase abarwaniri bekyama gya UDA bagotoka koreno manchito mulire mugano inigara page ya 4 asogo kwanira igoro yobocholi ubogo chikokolekana asinsemo chiambere note Malava Kasipuri constituency echo asebono egotebekana munani ngo muraibense ya Kenya atarorikana sti campaign kolende abantu bali gosaba bwatani bae bakoragwa ne kiama kiria kigati ya bara ikurase kiama kya ODM na bigo mokonyoe kidure kindiki kurwa chinsemo chiria chiambere note chinsemo chia Malava na bigo Kasipuri ase egati ya bara ikurase kiama kya ODM bagandete kurwanirira oyo koligeke obora yase chinsemo icho asutoko manyigwanga omoske kidure kindiki na bigo omoske Musalia Mudavadi wikiraboni gani go baga saine chikambeini shokwene kyabuna abarwanirira bali kurwase kiama kya UDA ngocha bali buna ababui okero bacholi ubogo chokolekana kolendo manjito muligeria kidure kindiki nera nigabwata osemera buna kurwase semo chiria cha Mount Kenya gose mbere north oyo koliye oborayi kurwase kyamekyo Leonard Mthende nere na chigo cha buno morai nabo iko ligati gashagwa kurwase kyama kya DCP nigataite komo nigagendete komo koboko nabiko komo kola chikambeini ni Utoni Kariuki kurwase kyama gya DP ose Democratic Party Chito muligeria kwa sinsemo chiria cha Kasipuri Gladys Wanga nere nagendete kuigasa nigatia bara ikurwase kyama kyobo mobwa ODM kolende ego Moncholi alibago kwanera arachokolekana ekero omuraibense ya Kenya arachikolenta Moncholi ya ugwetera obocholi oboke bole motwe na hotingana 27 motinyoyo nigo bono tukumanyigwanga nigo kidure kindiki arachikobano bwaba ikiagara ekyama kiri kya ODM kya mokaribishire usiku mwaligania muraibense ya Kenya ase kyamekyo asitokumanyigwanga onyekago so kyamekyo oigoba bwato bwabanga musike kidure kindiki onye tarigo chikwegasa asobo choli boli bwa mbere north tarigo chi kunyara kago konyeka asobo choli obonene abego amuske digati gashagwa niga akumwakere koko tantebe no kumwakere koko kiture kindiki
asago mutebia buna nigo bago kungaina ikiagera onyo muraibensi ya Kenya karengere tugosoa ase kiama kia ODM nigeko bid achigo sarenda oburaibolia obukonyi burai usobokonyi ebuno mokonyi bo muraibensi ya Kenya ikiagera kurwa ase kiama kia ODM nigo bamochole Gladys Wanga achikoba mokonyi bo muraibensi ya Kenya nado mwanjito murigeria kwa Roche Oburu Odinga yore mumromo wa Raila Amolo Odinga na bete kagotebanga egento gyoka baranyara bagokonyana ne serikali noko serikali enyarege kuba omukonyi bo muraibensi ya Kenya kurwasi kyamekyo njito murigire mugano ywa sobwagale na bakonyora se gazeti ya The Nation page ya kabere ase gukwanira igoro ya Moncholi yali yakagirgo chikoba ekirobo choli ubwanyali bagokolekana ebe abarai kurwasi kyama kya UDM babwa ositibo babweti ege okwanira ya Moncholi arakolekana wancho murigire ase gazeti ya The Standard niko bakale gotebanga niko bono bakaire leses konyara kaba bagokuruma abambara byabo mwancho murigire batebanga neke embe kebibago ikegoteba nigo kibwate omurengali oyo monene na mono Kenya reko bagekobeka network ane mono ekale kaba kurigereria na kogenda ase chinsemo ime muchi aminiense ya Kenya ase bakale gotebanga nigo bakubwaterana nabarai baligo se abo bisabe serikali libanyara kaba bakura ba Kenya chi million chinyinge abambara bibuna nakoboli na liriboli eli mwancho murigeri nigo tebekana nigo balendire nabanyanyimbo na nigo bonega gazeti ya The Standard ya nyara kaba gegwasiolia obonene gose oboikiranu amangana yo aberega kolekana ne kyombe kige gotebekana kirekia ebibago nigo kigonyara kobage utumike gazeti notice iyanyarte kobage koena nuagochia ase aba serikali namone kanyara kobage osokie gazeti notice iyo koro kinga kibachi kobaga gukora na kurigereria ebyombe kubwatekana ne kyombe kiriye kurigereria ngaki ebintu biri tugutumika ebirengo bya ebire kebs kyombe gyo kurigereria na konyara kobage gusanye ebango kurwase tule kyare nabo igo na ase ebyombe bindo mwancho murigereria niko bateba umugano yo ase page ya kabere niko bolitaga trendese ya kabere ebichanere gaiga yo muswati yo mugurunga Masi Winja Edward Olang Nemia Nyaga Washira Wycliffe Nyamanya nabo igo Tabitha Kwena na gaiga buna nagotebye kirauni kyabanyanyimbo ngeroro mwancho murigereria na gochabo siga iga ase page ya kabere niko bateba ngabono niko banyara ko babagwasyolia obo ikorwa byobo ibigo se byo konyara ko babikora aba Kenya chibesa ase company ya mekali kunga Multi Works and Rights Enforcement Limited ikonyara ko bage kogenda na gotaranga nere konyara ko bage kuligereria bintu biri bigotumeka n'aba Kenya asibikali ko babikoni gwase chituka anamono bakali ko babagotebanga niko barabagochicha na kuligereria nganki kiliyo konyara ko bagakora lakini asekeli bagakora nuko nyara ko babakogenda oro bachicha no ine seduka anamono nindo choyo mogotebage Diana igare konia company ya moye chirangi bakagenda oro bagateba chirangi echi chisaligete na bakanyara kwa bakobugulie mekebe ye chirangi echi na bakasabalia akiri chisiringi chiribu 30 mwancho murigererie company yu bagateba nigo kogendera gusaba obusabu digbaru kabo bisa actually bakuru kwebi ebibage ebyo nigo byanyare kwa babigo sumbwa aba Kenya se chi emechemenene buno mucho Nairobi Kitui Tala Naivasha Kirinyaga Kakamega Nyandarua nabo igore chisemo chinda asabakale kwa bakogenda bachicha nabanyanyimbo ase byasara by'abantu bire bale banyara kwa bakoligirira bateba nga baruna bo sabakyare bacha koligirira bateba ebinte byo koni gaiga seduka ebimbya ncheiri banyara kwa bagotebinga tubono tubwati guchiese egetaseni ky'abanyanyimbo na ndoro chiko bale n'abanyanyimbo nabo kunyara kwa bago ikoro kwanyaranga nigo balindire na namono banyara kwa bakoligente ikorukwa koira chibese abantu aba nigo bakaliko babagotara sichinsemo chie chiri chikoni amabuta baligereri bali bakoni amabuta chebene chi petrol chi diesel gochiabu baenda se ebituo by'amabuta bagenda ase chinyumba no ni choborali communication authority banyara kwa bagateba nga bakoligereri barorenga kimoko muruta mangana ino kuchisikali kumbe n'abantu bago soye nani bagotumike gazeti notice bale n'abanyanyimbo bakora ibintu by'ububago boigona bakunyara kwa bakogenda na kuligerelinga ibintu biri ubwatenga mbire fake osembi biganchire banyara kwa bagosoro babwatera n'abasona kuligereli chituka kiri chikonyara kwa bachiko bugia emesiki bose none birabu bagenda orobo ichibese kurworo bagenda baka ase chi pharmacy na ndebe kona nga baruna bo bisa bakuligerelinga amaliogo nga osinari biya asogotumeka na nimono nigo banyara kwa bakwa sioli guga igasi bakale batebekana nigo bale egekundi ky'abantu gwetania 200 go 200
3 bagendete gonchukana na chitown ao babwate chigari chibako beka chinamba plates chitamanyikaneti na chinga kichinde banyara ko baba korekana bale nabo bisa ba abanyanyimbo asekiliboni bateba nigo bono iga bande banyara ko bakwebisa omonchu muri na bukori gyo mugano yo nyara ko bagwe somera umanyanga kikilikege ndrete negente kenene no roboti ruko asiolia muna kwa bere gogocherwa asokare ko kali bintu bya gwatebe kumatenga kinere tu akinete amasasi aliko biswa kambanere yaliko ni amasasi tindati ko tebe gekwera igo nabonda kwa na mambio n'umuntu atebe ngwatebe tamasasi ito bari gwita chiduka bari giri bakonyora nga ego bwata amasasi company eyu kwa bwatu bari bari gateba nga ayatancheiri so ekiombe kege kali gotara kibibago kerendire n'abanyanyimbo na namono bakali gateba nga nigo bagotumike gazeti notice yanyarata ko bagegwetigwa na gateba nga ebintu mbiri bwente kurusi gwase chiduka mwancho muligeli mugano uyu nora sobwagale na namono asibakanyara ko bagwasiulia ase gazeti ya The Standard. Abigo manchito muligiria togosikana ikase gazeti ya The Nation page ya kabere ni okwanira igoro ya Makongeni chinyomba cyabete chikoyeriwa asisemo cha Makongeni iyo gotoka estate ya Makadara Nairobi nigo bono chinyomba kurasi seme cyabete chikoyeriwa asego tebekana muna nigo chinyomba cyamagolia ainse chiko chikwaga cha seme cyo kolenda bamenyi bali barenga seme cyo manchito muligiria niga bange babesokire na gukwanira egati yali bagwetira sabagote babune serikali nigo konye yabatebirimba chikonyora chiribo MIAM na 150,000 korendo manchito muligiria abange baba batebangati baraye gukibese cyo moye mayiga yo kwegwa matuka 5 banyare bagosoka kurasi seme cyo na kwenda sobo menyo bungao kulenda abangini wote bamanyo kibese cyo bari kunyara bagutumia ase okwerigeria enyomba abange bagoteba nigo enyombe yo yaitwa matuka make nonye batebe tu matuka 5 asoyo mo bagotwanira igoro ya excavators guse ebintu biri abikunyara bikoyeri biragitabiri bikoyeri chinyomba bura byanyati bigoika era bateba ngani garenge korosi ya lunch yaye kulenda akaigwa liogi yechichirani chiaye bagukwanira abagukura abangi baba bakomyoka asagukwanira igoro yoko rusinyombe cyo korene nigasabira serikali inyarike goswana abanyare bakonyoro gokonyi nabigoyo mdeni ga ukwanira igoro yo moskerela molodinga hoyibono ore nyagusira asawote bangare bweka olenge ko bayigerera kulende kurwa ansira rudebona nandi murayita yotigarite uranyara bakubarwanira senseme cyo cy'inyomba cyabo gutagurwa manjito muligeria umugano yora subwa garasisiga seti ya The Nation page ya kabere ukwanira igoro ya Makadara gose Makongeni chinyomba gutagurwa na gutiga abantu abangi batabwatiyo bomenyo mancho muligeria se gazeti ya The Standard page ya gatatu roboti ndokarega igabakara gotebanga Kenya nigo yabekirwe ase chinsa chirikire n'obubago bunge asorogongo rwa Afrika na obubago bubu kubwatanirwa no boibi boli bukale kokolekana ase mitandao na namono bakaligeria asensemo yichibengi asensemeli ye ebiti biri byechindega ase bintu bikale kwa bigweteligwa bungunyungunyu biri tancheri na namono igo mwanchu muligeri nigo bakale bateba nigo bone ibage bibya nyarako babigo swanana na gosagana nonyene asenseme mitandao nonye umurayi bwense onyarako bakobeke seiri chikolyo kurwania obusalia ase mitandao nigo bateba ense ya Kenya gwikira boni ganigende kora omuchando yo ogendete kobeya ayana igakobwatanirwa nekyombekemo Kenya litakobega sokero boti rubotebanga the African Organized Crime Index yo mwaka bwekiri ubere 2025 na asbakale gotebanga nigo boni go mwanchu muligereri bagatebanga kera bono ise kuligereria ebyombe buna biribya Interpol Institute of Security Studies na boyigona Global Initiative biribwo nyara kwa bikoligereri ngakyo obo ibintu bigokorekana mwanchu muligereri batebanga bigokorekana ase emitandao niko bono ensi ya Kenya nyara kwa bagekobekwa ase chinse chiricire no kogoserelia uko nyara kwa kogenderia ububago buno bubakale bateba nonya nebintu buna oboni bwechi gold na tebunga nelige na ligi ya mwateba lige na lyo mogoko na lya mavira gold na boy go bakale bateba nonya ne chinko no matengo chichita ne chi leopard niko chikale kwa bachigo etigwa ase ense ya Kenya nonya na masangwa rusigwa igo nense ekororekana ebutigendete gotuga obubago meanwhile ense ya Kenya na Tanzania
na chichire asenseme ibagale batebanga nigo chikale ko bachiko tumeka nonye no gwetia amaino ye chinchogu numata amaino ye chinchogu alia manene iga akurigerereti go mwanchu muligereri bagatebanga nonye nebimo bya mwanya bantu byonsi mwanchu muligereri nko itigo bikale asense ya Kenya igono roboti rurega igarugo goichana koro kinga ense yaito onya koraire gitanda kiao bagatebanga oigenete ngani gore safe gose igo bwato burendi boisaine yo ligo bwate ekene gitabwenereti gekogera mwanchu muri nabo gosomera roboti uru ororenga kinse ya Kenya yanyara ko bakekorekana ko ena nalibaga uchiase bali bakonyara ko bagakora bosali Vika Wanchito Mugiria gazeti ya The Daily Nation page ya gatatu erona cha kwende page pa page nige gukwanira igoro priest priest na murandia bwe kanisa ya ACK asinsemo chia Kitale Diocese oyo kale wikira nase enyomba yo kwegokya gusechi club no se nande deroke ba omopaso yo aserieta Reverend Michael Watenga tumetu soma director tunagendete go nawe nabwatikiri pekyo omanjito mulige okwanire go yo pastor uyo okogenda se club onyaraka go sominga na nyasaye roba kago kwana nabantu bali bakwego kya se club ekyo asago tebangane nchireyemo yo gukora omuchando which tabi tabi chimbe asa abantu bali bako toka sienseme icho kole no manjito mulira nigo yalentire amabuli amange gochia saba 90 gosiese abantu abange bakobolia nga nenchira ki yokorandi alende kolende era Watenga otebiri ninga konyora abantu abange asienseme icho banyara bago exchange chinamba chiabo abanyara bakonyo chisodamo nabayigogo kwanamo nekerago so abantu abange bamaitinga litkoria Jumamosi konyarareka wikirana se ensemeyo club konyara bakwanira bakumirana asagotebanga nenchira yemo yo komoto y'omonguru abayigati abantu bande nigo bakweboria amaswali nenchira kiyo kole no manjito muligira tuturanyore clip kyo nyomo direct tukora se studio kabere okenyorire tunyare tokora bunako ere kwena nalinga Nyasaye karase club kyo mahusiano mema kati yangu na Mungu na jirani na mazingira na nani mwingine na mimi mwenyewe. Amen. Amen. Mashika. Akili wapi? Kichwani. Yesu roho. Yakula. Pesa mfukoni. Sana mnanyita mahusiano mema kati yangu na nani? Na Mungu. Na God Malaika, environment. God bless you so much. Choyana torentro mpasta kabigite bikoroto ase kanisa. Nechianga cha baswati. Okay. No pastor yo Michael Watenga otebire nenchire ye monere akunyaraga ko yaringana Nyasaye unyaraga kwana abantu bali bakwegokya aseme bogani asomo bagani bono Diana gento ekitali gento gitangani gyakorekanire tete ngoiro mwaka bwikiri bibere na 15 na ibere 2017 kwa so ya se kanisa mo ekorunga Gobola Church Gobola ere asense ya South Africa ekora wano mo bishop goso moiskobi okorunga Sisei Makiti Makiti niga nyartiko baga korosie nchiri yoko yeira goika ase birabo na emebogani asabantu bakonyara kwa bakwegokya na oyo mwanzirishi we kaniseye talinga gare kanisa korandi abu sekerabo mataliko koraki atali konyo ere gare konyo gagendete korandi agatebe njire ya moyo koleta abarebi asobwamo egere banyoreri ibaga lyokumumanya Nyasaye na anda gateba bange mbamanyete nabo igagateba maigiriye kanisa ya Gobola onde bwensi onyo gagotinda uri utaratinda nabakubuli bakelio akendre korandia abare bali barengali nande bari wika batera bakebitero igo ekanise iyo nigo yali kurunga Gobola Church ere chinsemo chia ese ya Africa ya Sugusu South Africa nene mono asomwa nchomuligereri ya nchageti wa sensemeyo Sugusu North usene South iriyanyi ero
Mochanero East iria nyenero South sugusungaite North anene mono gabwata maigerio ari goteba nga ni gari konyara koba gakogenda gosomia barebi ngagerete umunga kwaruko mu bishop uyu akorwa nga Wesonga era bono uchire kubaboria barebi igore Watenga use kuligereria igari go ya Watenga ya yo mungwano inagate yo South Africa dagoira dio ruguru makiti tutaende ya Watenga ere ya renge yo kurandie bali bagosibe kenywegwa na ande ni gari gocha otumeka noche ekanisa nebwateliye gokora igento iguru kwa Holy Communion noche Holy Communion koje konyorore kanisa none Catholic bagateba nga bonenga kemo ego ikaliri bagokora bakunywe divai banywe wine elia bali sakramento ere bone emisa yaye igento kiari koyera nekenywego igobono tinta tebe brand ya marwa uigora oteabono twachakire bagaraki omuyega bwo gusasima baya biki kirasi bayo ngoreroro bachakarende gokora kanisa ne kanisa ya moya gobola ngocha konyore clip kia ninche nyebekirega igo muligereri nyara ko bankoro kinga kibare gokora misa yabo bare gotera you can imagine bona bare byekera batitire kibara tere lakini ndi Yesu na chete buna kibatia goteba nonye ni nyumba y'abantu bari nk'abakaya yu naciete nyumba y'abarusi bango batasikire batabwa tesiko bari bamanyekane tenga n'abantu babuguriti umuswago maete muntu ndi bwensi ukuru kumurusie bango igamanyekane tenga era taliko nyara kabaga ko irusi ka ko irungi nabako irusi enchireri yakumira no musubati narase ebukunere oriyo ngakibona ari kurukwa ngagite nere na gite Yesa maguta amaguru akirende igo bare binte bingo kolekana bire wancho muligereria ne gazi kanisa iyo mu bishop uyu Diana gotebirie se gazeti ya the Daily Nation munakareko bagakogenda se chinyumba aochio abantu bakwegokia wancho muligereria ase gazeti ya The Standard page ya gatatu bagareo tebanga umorokigwa bwe university ya Embu ni gatogete sireti ubugimo bwaye na umubero we kogendete kugunda umugondo yomo chisemo cha Kirinyaga ensemeli ye sub county yo kurugunga Kirinyaga East muspati ya Selieta Jacqueline Ruguru so mworokiwo yo nigobono umubero yo nyataka bakumanyikana na Timothy Kariuki uyo gatebanga nigo chisese cyanyara tukoba chikororekana kuonchokana na angaso mubiro yo orenge agento kilibone gumwanchu muligeli kubwatekana na abamenyi be kenyure kibanyarwa bagateba nigo bono mubiro yo orekororekana asenyenche talenge endonge igo konyo osalekire nabo igaswateba ngano nonya numutwe nigo orekororekana osaligete ekerenge kebe na kiliya gotebekana nige kwambakororekana niga umudetu ya sidi mwanchu muligeli nege korwa kyagereire abantu abange banyarwa bagateba ngani nigo nengi butakire bukorwa na komanya nkikire to muspati yuko nyara kabaga goitora kini asikeli baga teba so bwango niye karorekana nga no bwanchani bwachiete bugasalika mangana badondo chinga taranyora solution solution liroli ndi yabu solution teratoka bunandigereti mkwakwanira igoro yechikura kiri chikarali asensemeli ya mbere kwa na chinsema chirichia malava na bayigo magarini ni gazeti ya the Kaspul gazeti ya the Standard nero ga igase page ya kane nigebwa to mugano ya sekale bateba nga bali baranyara kwa bago Syria go sibatanyoro bubui nigo bakoira na buya bachake bwechorero monchu muri negati ya mangana mange ale se gazeti ya the Standard osoma se page ya kane onyara kwa bakonyora orobatirororo page ya gatano nalimu ya se gazeti mugako yo mugurunga Joseph Munyao kwa mwikirete boli no manya anabona nyoti komo igwande Joseph Munyao no muwaziri yo molenga se serikali yo musike Mwai Kibaki ni gakabeira se wizara eli yo konyara kabage kuligirelie tugo livestock na nigo tuwa mumanyete buno mujumbe okorukurwa asensemo ya Mboni nabo igo mubwatani bwe kiama gya Democratic Party of Kenya giya kabere kiama kya Mwai Kibaki konyataranga nyachiche Rainbow Alliance nabo igo final ya kole liye kiama kiliyo yo ndabwate munya squeeze inko kenyorande
PNU, part of National Unity. Mwanchu muligeli ekera bono igaba tebanga emiaka ya emerongene konyarure asobokorera ibwense na namonasi bali banyara ko bakumunyura maiga yogo siri ubwo bwayo mugaka munyawo nigo bagoteba nigo anchete gokorera abantemeremu bali bakunyara ko bakumunyura na niga soete siasa kare ne miaka 23 23 years mwaka bwili bwa ya mochimikia nda 35 no mone 3 na lianya tukabaga gosoa siasa 1963 na akanyara kabaga kubwekerugo kia ensemo ye bunge kurugunga Mombasa mainland kuruelio chinga kiechoni ganyara kabaga akabomurai na guikira bakera chite kubugwa na nigasireti kasireti ubwima bwaye kabwate myaka 53 85 omugako yo munyorete cabinet iliyo mugaka Kibaki munyawuntu warenga saba waziri balitua manyete erega kabere SSM livestock na ndero chibuna ari kurukurumata iga bare goteba batagete barorenga chiombe chiri chikuru ase chinsemo chiri chiye eroro konyora chiri chiro cyanyara kabachikoni gwa no muwako yuga asiriti buma bwaye na nigo bono abwate asiriti buma kabwate myaka 53 mwanchu muligereri uyu no mugano bwo muske Joseph Munyao uyu kabero mu waziri ase serikali yo muske Mwai Kibaki nabo nyara ko basoma na komanyanga ningi kerirete umugako yogo siri buguma bwaye na namono uyu gatebekana urenge oyo masi bali bacagitekiya magia Democratic Party no muske Mwai Kibaki abigo togocha gazeti ya Daily Nation twakwanira mugano yo mbele not che kuracho abacholia bako manchito muliria na bakonyora mugano yo asinchira yo bikirano gazeti ya Daily Nation page ya 5 nomo toche gazeti ya Daily Nation ande page ya 5 na kabere asigo kwana igoro ya campaign chikokorekana sinsemo cha Western ase tokomanyigwanga togo chakira ase ensemo ya Kaspure nigo Boyd wera tebigunga emyaka ya nigire mekena rino muntu taranyoma takunyaraga kuriya oburayi nabo iganyaraga kora abantonye tabwati amate akora kurenda tebirere no murayi bwa widows abatakanwa no murayi abatakanwa na obeire gakobara na ndo burayi nigo bogocha na ideas bunora nyare gukora nabigo asinsemo chiria chia chwere marafa asinsemo chia malafa chwere na kisa Eastward nigo na tokomanyigwanga nigo iritsko ria Jumamosi abantu batamanyikane tibanyarite bakoleta chiburaburo asinsemo icho asokomanyigwanga omugavana which county ya Trans Nzoia George Natembea ne convoy yae nigo yanyaretige kurutwa magena nabigo akamachkoraswa nabigo MP Majimbo Kalasinga bakanyara bawe kasinka yae na gusalia ebintu kolendo manjito mulirani gati abarayi besokire nabigo Malala Clevis Malala oyore omokonyo erigati gashwa sikia makiriya discipline otebabuna mwana yuniga kolekana kurwa serikali eyogendete kutuma abantu bae eryo obocholi bwo bokembo nyara bokolekana sincha ya bene koleni kurwa county ya Nyamira boigoma onchito muliria kokwanira bali igoro yobocholi obokena boigo campaign chigendete kwene kiwasi chinsemo chenyamaya ekerenya nyaboigo Nyansiongo asemoske Fred Matiangi anyalitika wikirana asinsemo chatonga SDA Church imeyama nyamaya na boiga kabaka gikire kisegi kigendete kwene kiwa abocholi obobokoboke akabaga kubuli abantu banyamira banyare bagutwara omulembe kinga kechi obocholi oboke na boigo omo senator bwi county ya Nyamira senator Kongo Mugeni nere nigabatebe banyare bagutwara oboteru banyare bagwake ekura yabasenchira bene nere akabaga kugikire kisegi ekikirabe chikwene kigose kitira ene kiwe ekirobo choli bwasatebire buna ekyombekirikia agyobocholi ne chimbewe kya IEBC kebenyare ke okora emiribe ya senchira bene lyo ababui banyare bakonyora engiri yabo mwancho muligeli ntagete tu yaligani kogenda omutimo ko musini tokoirana togotebie abasayiri bwe mochimisano ngiye ko abanyara ko babagotangwa gusegwangwa kulikwa ase oboliki bwarenge bukolika abanyanyimbo babana jeshi gati yabonto nyara ko batokoligeli mwancho muligeli mugano bwa omo unyanyimbo olibwense yabongereza Selieta Robert Bukis oyo nyale kwa akubwataniwa no goitwa ko musubati Agnes Wanjiru ningekegendete aigane soko TV murobeli ne soko bwakire tatu toko ndo mutimo ko musini tokoirana
tukumanyie ayagendete ase chigazeti. Eye Nensoko TV Uboroso Bumugusi Kera kama tingatara Gaiketa oni ya jamira na rena shauri zangwe Ngararo moijano Umotu wataya mabwari Muligeri Bwensoko TV Oyo no moroberio Wokongolia mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au Turabe tukuumira na kila litu kulie iki Uchakera chinsa 10 chamogoroba weekend seyemo yabo tuko kugwakorire emirimo yawe yerituko kwabokire orosete uikaransitero yawe buyanda chitasekerugo orambulete emirundo kunya gusibero ngori nari ase screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to ameriria Bakalia omoto yakabwatwa Bakalia omoto yakabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa Ine abamenyi bagusimwe erigenetie edukene ya Superstores nigo tokoreryo kwirwo connect guri ko mwakasi kende byose oragore Yan Black Friday ebintu bistima chindagera ubuagachi igatiye bende okuyirwoko nigo kurako kari kitariki 27 cy'umutinyi yo kominomo ecumwaka bw'iciri bibere n'emerongebere n'isano minyoka bwongo bwenyorere bitaratabulirwa biyere abaminto biamore oyonkeni ouru omayene ouru Superstores Limited Kisii karibu nyumbani abaminto Ouru Superstores karibu nyumbani. Nyagatani ubutamero chinga kichoborere korende tarikire nyagatani erabo butamero asogoko bokali ubya bwekerengo kisheguro utatiga Kasims Hospital nigo tubwata abanyagatari bomanyi boisaine bakurwali amarwire ao asokolenga net machine ichekerero obokore bwito n'ubw'kinsemero ngebere nanye nkobara tole nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga n'amagongo ngokonya turabangena koibora na kurobeli uruiboro ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tole physiotherapy na pharmacy yeto nigechire amariogo ngutumia tolichi insurance au bunasha AON Britam naboigo Trident nigo tugotoka nsemo ya magina toligerenetie negete sen kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com urwase abanyakitari baito bare qualified karibuni. Kasims Hospital, we treat, God heals. Ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena isiko yagusi nagusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chibike myaka sta ngachaka ndifero po ngoira samagoro wale kamenya gutokanga na twaliroga wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi
Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Majito murigeria na ritonyere tukwira tunya tugusanga tunya tukumenyeria asigazeti ya The Daily Nation twarwa no mito Innocent agonse kiga gonte byanga como borianga ninki yakogera Boyd Were agukani wa taso asobo choli nye tubugatie nka kora tigana na magana siasa kora ligie nka yago agiocha kora abantu nye tubugatie nka kinigente kya muma ete bawo chabate banga enka nigento kia maana sana lakini ndende Innocent akero bacholi bwa guchakire togoteba nge guchakira kurwa school bono nyetera chaka family lakini nabwata ideas bina uchikunyaraga koraba family tali ideas otabirere ne family tali ideas family kora asororo murumana n'umungina mambia murumana magoroba yani ara kuboliri swali bosai maete ase nkana bokonyora gento kelio tarakora pi kwanyoranga mwarumanire linde otakoreti gitabu ngire na etu na Diana gaiga musoba kotia pege tororo nyekoro musacha muswatiga wakius kende gionzi ayanjira na saba mabera hari murabe moko menya biya bune amate urendo mwancho murigererie asenchire wekerana kinaga tebiringa ase mambia bono ni gwete buna Boyd Were akare gotebigwa atware amate lirikare uburai na obugare nkeyo yo bwata bangi na bange nerore koegwa libagara abantu nakiri komanyesa babo ngongano nje tingwanjirwa nyari ngwa mo umurai lakini ndawa swati ntori kwanjiro mibi abuna bagaka batari kwanjirwa abakungu senye ncho ugunda gutiriko ya kulimo na kuminyokaniga inkonyo reki obu boliri bonde bware koro bwakanire bona tigangate bi Igente ke mongere mugako mintante beti my father no ale mugako nyango kera nare tetu murugire nde bono gondugera ambole tinga ya nero yo gwachora okay na nde no tigale ti odoja kangora kinga matebi ayo mugaka nero agante ibono umanyanga nakoganiria maya igasiitirira isi igomoro Boyd Were ara renta abantu nariye gasire rito kumanyanga kieberete nindoje dan shwareze umwaga orokira ne jibuseki tima ya tilo erodi tribwanjete ya Shabana ngakiba quality na totebye ngaki Shabana yago soleti mwancho murigeli na gotebye nga igotokora naso mugano korwa se county ya Nyeri asabagoteba abasairi bwe mu kimisano nigo ba linwali baga lyogo so asege kosi kyabana jeshi kubwatekana no tumeka amalyogo yo gotindia asumo berobo kubwatekana na omubunge obwenseme yo kurwa ensemo ya Kieni omubunge Joroge Wainaina nigatebire abasabange kurwa sichinseme cyo nigo bachikoba bakolingoliwa na gotoka nka ebinyugu muberebire ebinyuegwa amarwa no manyete bintu chinya sore nchiroro mebe emebere na namone gento kirira abange mbanyora gochoro kogenda asege koski abana jeshi bintu mbire na gukwana gaiga bantu bakanakora na gosoli njeti ndiko kana chitatu chi aya kabuno utagete lakini onye gotete gochikoli kwa sese meli abanyanyimbo umanyenge gento kyora ariyo moyo ora arura batakora mobere mogima kwana gochoro taru kwana gochoro ana gochoro mwanchu muligero gwachira zaba jeshi bakolikwa tebi Diana ngiyo kanoro geko gerando chega alenche ense yaye bwe ko monyene ataramanye giye kore kanoro komanyiro seni nyebwate na kingwetete yake okay onye keroro to sako gendoro ngwenda ndeme okotema ngwanjire akino se to sako gendo pi agatebi akane naga ke ngari kororekana mo okay ayo chora gendora tema lakini nenda basaye nigwetengia kera kwa bekire binyugwa somo birogo kera wachira ali esibakale batabunga left right ogonyo hauta left kwanyorera gwete right gosate ne igonye kobegete binyugwa somo birogo oikobe maiso to basako genda se enyenche yoji kosalio morobeli page ya gatano gatatu mwancho muligeli no mangana yuare na namono gaiganta etego tebyo mugano obwo munyanyimbo libo bwana jeshi goso mwana jeshi kurwa sense ya Bongereza Selita Robert Pukis
oyo onyare kobaga gukana ali mochorio kumuita Agnes Wanjiru. Bukis nigabwatwa aimeyense ya Bongereza ase enseme kurunga Wilshire. Chitalikisano ne mumutinyo yo ne kyombekelie kurunga National Crime Agency asabona gotebekana goita umusubati Agnes Wanjiru aiga sumochi okay amini essence ya Kenya umuchi na nyuki na gotigo muberoye ase septic tank iliyo nyara koba go kugenda gusarikiroro na nigo bona abawakili baye banyara koba gotebia kigambiro buna omungwano yo ase lieta pukista nyara koba goita umusubati yo na kubwatekana na ali anyara koba kulikwa se gazeti kurunga Daily Mail ene gazeti ya Bongereza nigo bateba nigo boni go mungwano yu ochereire go sasi kerere elio akira bagenda gukora ubu nengi na koranga ya bwenere mwanchu murigereri ni genda totebanga nigo konyana wanyana bo yatebekenenga ni gari guchikogenda sense ya Canada aso guchikurwa amaigilio mwanchu murigereri mugano yu no linga se gazeti ya The Standard inga kemo banya tukoba bakobwati na korwa au bwasiole bwo mungwano yu aselieta Robert Pukis ibagateba nere onyartu koba goito muswati Agnes Wanjiru na annemono mwanchu mulino baba somoro nyara koba koranga ki ense ya Bongereza ekonyara koba utumika lichiko lyaye onye umungwano yibune serikali gose buna rikosi biri byali koba biko chunguza na kuligere ngake kolikia kolekante byali gosaba anyara koba kwerni gucha asense ya Kenya eliyo anyara koba akukumerwa na kugambirwa ime yense ya Kenya igo mwanchu muliro mugano inole eliyo nyara koba gukwemanyi asobikirana Manje tumurigire hatotigana no mugano byo nawo gucha gazeti ya Daily Nation page ya 5 na 2 niyo kwarira igoro ya borokia ba CBE baguchkwirana nande asebirasime ose asama igerio astokomanyigwa inga aborokia 30 secondary osibe secondary nigo bona baguchikogenda ase amasemia wa special needs education SNE na boigo vocational training bauchikwenda guchaka magiriobo asichinsemo chiri chisemo IMNC ya Kenya omotinyogo cho December asitokumanyigwanga nigo guchikokoreka nchitariki 10 na kianda ase aborokiago emeronge chiribwe emeronge 3 bauchikonyara bakonyora magirio urabarachi-gokora amasomo abo naboigo urabarachi-ko guide gosekora aborokiwa bali ba grade 10 maiga yabo gokora amatemo grade 9 manjito murigire nige gochamaga yo muri IMNC ya Kenya boigo gokwanira igoro yo kwagacha chira laboratory ase chiskuru satetengana chikwaga chira laboratory eribwemo na chimi isano nemo kolende gati alba gokwanira na masomo a junior secondary senior school manjito muri yatali junior ase bagokwanira igoro yigati yemero biri barachigokora ere yera simandebega wikekorwe meyo igere compulsory subjects English, Kiswahili, mathematics, essential mathematics na community service learning ase aboroki wabo be secondary abuchikonyora maigerio a special needs education banyale bako semia aboroki usiko basomya sijiskuru na begigati ya optional subjects kuse chiri bagwanchiru banyale bagochora nigo chire music, dance, theater, film, business studies, geography, biology, chemistry, physics, general science, agriculture, computer studies, home science, aviation, building and construction, electricity, metalwork, power mechanics, woodwork, media technology, negati ya marine fisheries technology enecho aborokiwa bago chiwanchiro banyare bagwechorera lakini kwegulenga aseri rasma bayekora ase skuru ya senior secondary ose senior learners bago chikokora English, Kiswahili, mathematics na essential mathematics na bego community service learning echiko chikoba compulsory astokumanyigwanga nigo abarimu abo chikonyora maigerio face to face gose bakunyara bakomera na banyara bakonyora maigerio ayo uchakiriketa ike ya moyo mutinyogocha wikachitariki 10 na kianda yo mutinyo yogo chuma chito mugire mwana yo asobwagare okonyora gazeti ya Daily Nation page ya 5 na 2 page ya 5 ase gazeti ya Standard nombegete kambi ntararuororo mwanchu murigeri bakare goteba kurwa sensemo ya Naivasha pipe iliye goira mafuta gosa mafuta goika asensemeli ya Nakuru maguta tugero gosina mafuta yendoleta mafuta onsi tunetusina mafuta kiba na wao tutaikurualinga
na mafuta gose na mabuta bagateba bono nigo yayenkire asa mache ase bono igo mwanchu muligereri bakare goteba pipe yu ya Kenya Pipeline nigo yayengira asa mache kera mache agendete guichura senseme yu na nigo batebire igo chikobage kosereria obochenu bwa mache buchia asa abantu bali bakoba bakunywa senseme yikiumbe gikia Kenya Pipeline nigo bono kia bikiru maiso Kenya akabage koerera iguru ya amacha yu anyarakabaga gukina asenseme yu ya Lake Naivasha nabo igo asekiri bateba ngabono iga nago serie chia mate chiribwinya mugano into atebeta actually into takire to yobwati nsemi ya Naivasha umuchando nororo igende igurukunga climate change inyanja ya irane kaira chi obule mubwaye kaira le obule mubwaye abantu kanyambale bagachiri babikire no ni chi hotel yororo chiri submerged pone gento bakare gateba na kero kiboni gakere asa macha ayu kere submerged ni raini eli ya Kenya Pipeline ngo igore ngama butatu kurusi kuru Mombasa ngo ikaga iga muchu Nairobi kogenda mpaka no nyene chinsemo chia Kisumu gwetera ase igento ikuru kwa line eli ya ye pipe ya Kenya Pipeline wana bogwe somero mugano yu asenchira yubekera no mwanchu muri ya sepeji ya kiandai gazeti ya The Standard wata abakare mu waziri bwa magana y'ichinse cy'isiko Musalia Mudavadi bono niganya ko bagakuburi gwa igoro yemereme yigo tangazo na serikali se chinse mu kiri cya Middle East ya Bwarabu wanchu muligereri niko banyara ko bagatebanga bono niganya ko bagakuburirwa na koereranga ngaki abakenya bali se chinse mechi bagonyara ko bakolendwa na namona sikilia nyara ko bagwe soki na gatebanga nigo bone serikali ya Kenya etabuga tiencherera nyara ko bagegotenenia ebyombe birigo nyara ko bikolikia abakolimero bakwirwa se chinse cyo kurenda agateba nigo babwateli bagali yabo nagochora insurance ili baranyara kwa bakwa aba kwana gusaba Kenya bali bakanyara kwa bakwiru chinse chichia Middle East kwa kolemeremo mwanchu muligo ligo ikirabone ngani bagale batebanga serikali ya Kenya nigegendete gutwara chingwana nense ya nense ya Kingdom of Saudi Arabia asibagende na gukwana na koranga kiaba Kenya bakogenda sense yu bali babwato bumanyi gose bali babwato bumanyoboke bagonyara ko babakonyora engeli endonge nabo igo koranga asibamenyete na gokoregasi nase abwate ubulendi obuya mwanchu muligeli nabo gonyara ko basomera umugano yu ligereli ngaki umuwaziri uyu akuburirwa mabolyo na akili yagonyara ko bakwiraneli igore yaba Kenya bakale kogenda chinse chia Middle East koligia emiremo Wego manjito mulia tokwera na gazeti ya The Nation page ya 5 na 3 page 8 nigo kwanira igoro yetaro yo muraibense ya Kenya asense media ya Uganda chinsemo cha asense media ya Uganda asaoteba igoro ye project esinsemo cha Tororo a project ya steel ekurukwanga nero steel project se omorobirio ojo atebire no murubyo guchiko konya abana nchi abange kurwa sinsemo usorogongorwa East Africa asatebire nenchira yama basaya abange baguchikonyolire emerimo nabo igoni gatebire nga okomerana kwabo nabo igokubwatera no kwabo nigo kugochikolenta omolembe egatiense ya Uganda nense ya Tanzania satugutere bo igochinkuma chigendete kwena kiwosi kiburaburwa chigokwanira enyancha ya Indian Ocean nabo manchito muligeria nigo muraibense ya Kenya tebire buna okwaga chogwe rail gauge ngose SGR railway yo ko chakira kura sinsemo cha Naivasha soe Kampala nigo chiko chakwa bene omwako gocha mutinyo mutangani eyo go chiko genda sinsemo cha Rwanda ime ya DRC Congo enyalige kubwaterana nense ya Kenya na Uganda ni chinse chichinde urenchira ya moyo kwenekia boigo omwanchito muligeryanga ngocha bali kubwaterana asense media yo gukora amoncholeria kuri no muraibense ya Kenya boigoniga kwanire igoro ye para ya ose SGR ya Rironi na Kuro Eldoret Malaba Highway nera uchotebanga nige guchikorenta okumerana okonge kwa baoncholeria nabego ogoswa asenseria ya Uganda yabage kumera n'ichinse chinde cha East Africa banyara bagakora ubunchuri manjito muligira mugano yarasobwagale ase gazeti ya The Nation page ya 5 na 3 mancho muligira ase gazeti ya The Standard na chire page ya 32 dana na mnyokire bagoteba chigosoli nchira chigosoli nchira
Ichigosori chikara igango kwa na bale club kia Liverpool unakia ikorwa chigoli 3 ne club kia Nottingham Forest. Club ikyo niko kia ikoru chigoli 3 ne club kia Nottingham Forest na kubwatekana no mu captain we team ya Liverpool aselita Virgil van Dijk igagoteba nigo bono igabanya kwa bagotigana batigirwe no muichano monene na nigo bono iga lyanyare ko bari gokinia liberera ase omu manager we club ikyo Anslot uyo kubaga kora team iyo ya Liverpool nabwo abanyangongo be Premier League yabongereza na wairete bunyangongo ase entundeli ya itete lakini ndende bono iga machi butakari kogenda ase esemo yabo Diana tatokora ko bakoiga oyuneze we club gyasa no celebrate kera Arsenal ya nyarteka bagego ikora team ya Tottenham chigoli nyase golia yamo igongo na ukwegelinde igona borocha so mupirole Liverpool eri wasoeta oroli lidani yakoirete no roche bintegendete ko he is not doing well yebone rati ya bono burunga mangana tali burunga Manchester United koko solierere kwa nyori mungu na itraro gochora akora jimeme taligote Manchester United dengo koko soliere litkulia lero tutete ko rankira akore lakini bali babugenete ko kole mirimo bakorire nonje Manchester City yaitetwe na ndo mwanchu muligirili na bokoraga iga club kia Homeboys na club kia Gor asibigendete ko babiko ko solia sibagateba nigo bone Kakamega Homeboys yanyare ko bagigosieka oro ke gotigatebe ke baogie chi point chirichi alingia igati ya ne timu ya amini ya Gor Mahia ejuere entangania se Premier League yense ya Kenya na boigo maega yokonyora obobui ekerabanya tukaba bako gosoli ne timu ya Leopards litkonde twarwete na ayega iga Sunday ya renge tuka no kwarenge boli tugochwe kanjira tukanyora chinjigiri ne ebi kombe biko bugigo chisani chibugo biko binyomba chichuba aba muraba mulembe FM ya mulembe bago soka rende bachikoligelinga ki chikoba chikogosoli na bogoligelinga iga Kariobangi Sharks yarwete drona FC Leopards Homeboys igaita Posta Rangers chigolibere yunargo tebi nakonyora bono libaga gosuka ange ko Libya libaga liri timu chirichire chintangania se Premier League ya Kenya Muranga Seal nigerwete yeme nemo na Shabana ase Daniel Linge Muranga Seal na Shabana njibwa taka history gasinini chitimu echonsi chia kineti gukorwa Nationwide League yegoro NSL National Super League gocha se Premier League ya Kenya enkakieyemo Shabana kaira obunyangongo bwa NSL Muranga Seal gakuri namba 2 na ande nchi akaminyokaniri sana ekera bakogosoria Murange ekogosori na Shabana ine gosoria nene sana bakenga kieyemo mashabiki ya Shabana nagachieta abo Muranga Seal bagateba baire tu ketikeroro sana hivi bakaruka sayusha kaola dan na kwenete kobekia libagante bigega ki haruche ebintu bya change Muranga Seal getikia abo kiabweneire igo mwanchu muri gena bokubwati chi update ko sekoranga ningi kendeta se Premier League ya Kenya muri kyoito bwe semeli chigosori uchi abanyangongo be chigosori Dan Suarez umwaga na nabwate na rumugano Suarez no mugosori ukagosere Liverpool amatukamaga igekero kumwibate aba Suarez igo Liverpool nebwate nsemene na sale ngora imirandi na ruseno nyene kero basiriti oyo mobo Dan Suarez na ndete sana Jota ande kamuchanda ili twalinge meeting actually staff meeting kera Jota agosire ababete anyorete chinga kichingo sana bado notikalite Liverpool bado nondi na moitwa bado uko tini kutinda itibe kebatingwa na gutangase yago kebatitari ko tamaiti timu Indians okay na bonko morora barbecue awonerelie barbecue na sanari barbecue na sanari no tukubwatira na nerwa gaigango kwa na bali abakenya batatu banyaltuka bakonyora ububwi ase chimbero kiri cia Tokyo Games asbakale babigite chibicha gaigachi ya Wanjiru Kipkemoi Rono na ubale ase bali banyaltuka bakonyora ububwi ase semei na igure barbecue yago ntebia Innocent yonyo gotagete tumanyana na abiya osikiminano yechingundi kimina neginje ngo bakonyo kerozi kimina no giye chingundi na kyago nsaba
Chelsea niko cha kwa solire na Arsenal ikigocha barbecue no abere tabu lakini abatebelinga nikimina no gichinkundi agontebinga Innocent tun Chelsea tun boxing tocha gukora nayo tigata so asemirwana tutara so asemirwana Innocent tina gotebi today in history obe ntebi yango rero ngige kale na uranyorerie tari aneli ya change Majito Margeria tugote babutamito kumanyanga ninki kyabetiga 24 omutinyo November omwaka 1996 bagote wanga former Kenya minister and veteran politician B. Patel receives a hero's welcome at Nairobi airport when he arrived from India for a 3-week tour of Kenya and Uganda. Mr. Patel lived in Kenya for 3 years and was a member of the Legislative Council for 18 years. For a short time, he was a minister without a portfolio. In 1924, he was jailed by the colonial authorities in Nairobi for his outspoken criticism of government. White paper. Here, Patel is greeted by then Minister for Home Affairs Daniel Moi with the Minister of State in the President's Office Mbiu Koinange and Justice Madan looking on. Nyiroro Manjito Margeria Mutinyo on November mwaka 1996, former Kenya minister and veteran politician Ebicha Yabone Erigagu A&B Nerindanya Raginko Yetoma. Patel receives a hero's welcome at Nairobi airport when he arrived from India for a 3-week tour of Kenya and Uganda. Mr. Patel lived in Kenya for 3 years and was a member of the Legislative Council for 18 years. For a short time, he was a minister without a portfolio. In 1924, he was jailed by the colonial authorities in Nairobi for his outspoken criticism of a government white paper. Here, Patel is greeted by then Minister of Home Affairs Daniel Moi with the Minister of State in the President's Office Mbiu Koinange and Justice Madani looking on. Okay. Nande kingo chase ose kora ikwanerore. Patel aba waziri mbali bakora atoka batavuga ati portfolio aya omubwanko igara file tuju gakabeire esewe cabinet ya umuske Uhuru Kenyatta alikuru kumu waziri Rafael Tuju lakini ministry ya tiare ngororo igo Patel takobo mutangani negati yabo eliotebekana chinga kechio achietense ya India kaira na buna rero akanyara kabaga kwariganirwa na endegorunga omochenko monene omwancho muligeri nabo kanyara kabaga koligeri today in history Diana nabwo atemeganira gucurigeri yoranga ngikirigi akorekanire unyara kabaga gotebia asinchira yobwikirano nabe tukasinchira yo mu Rwanda umwanchito muri ya gazeti ya Daily Nation page 15 nemo page 16 engaito ma direct tunabago tubikiraga gwanya arika gutorokyanga inki mu Rwanda uyo ogokwanira gazeti ya Daily Nation ndoche akanyomba nkari gago bari gete gazeti rebranding sanitizer abayigo party tickets scandals gago tumetingo gucharuka kago swaime litangani eline cattle dip cattle dip etibu umonanda myaka eli yakale ali ku monanda ibata be gazeti rebranding sanitizer igali bakamagabeka scandals no chikaleko swabu chiaba rebranded onye ko bwata mamocho no kurutu chiabu kwanyara kabaga wakoraki kwa chechi chi notice oise koligere libune muganoyo oligere libuna oligere bono buna amachiko naragwetiwe kabekirwe gazeti notice uchiabu sibono ne scandal chiko bwati tuabekire gazeti notice buna lero litukulia lero tukwana tinta etimpe misquoted buna lero tukwana mugano noro mone nore se gazeti ya The Standard okoro kinga ngaki gazeti notice yabegetu yoko ligerelie bintu bigotumeka naba Kenya osembire biya osembi bwati mo chandonde bwonse buna abantu bande bamwire kokaraki kotumeke gazeti notice yeyu ko terrorize biashara montago chicha obwati kirege nto koletere kinyo cha batebi nto koni misaligete asimoji ko gamba nere to komanya yekira bono wacha ko chibese ichigati gazeti notice by the to kwana litu kolia lero abalimu bono officially banganyire gochia se sha ekorunga mwalimu comprehensive care erense yo murubiryo sha
igone gatie bintu biri biroro tiga na inche ndigererie CPJ 12 ye gazeti ya The Standard naro mu Rwanda nororo mu Rwanda mwanchu muligererie ororo bagarata the spirits tell me that your wife cannot conceive aiga muganga na karaigo ikaransete men with more kilos than necessary are at a greater risk of infertility, shows the study. We also say they could suffer loss. Okay. Amura chikire chitobu ata togende gym including in Innocent. Magana mangete. Agarate abanga abandiri bagabako genda tuitira amabuta twakore ribo muganga no tukali kubulyo basemi kurunga bamuranga kibya mbere ire kuibura kora umuchanda sana basubati ngolera barubo tukubuga kibakoligiye abana nabasacha nabarongoligiye bara abana iro kabono buna gusi mundu rababwata abana pi kabisa abanyaruka lakini eraro chenga taranyora abana na abana oroche bono Diana nora tokwamera nere mambyo mwancho muligereri turojirende nabebwene tetebye igo nche narakuwa nire nakurira Baidi wero byangu shari kuligyo brai. Okay. Tuigwane. Tugukore nseme y'iki gazeti. Gocha tuli twatwara uyo mintoga. Nchebono na ikirese ngolonche complain officially gocha sole. Ontebinga gitogo kwa umuntu uyu. Ngagete ngo bwaterana no murigereria agaiga nabagontenga na kitoko mukora. Uyu nonyenge batingo charo ramukonya muntu taruwetira botiro ndirwose ntumanye tia saberete tuwa mutumito muiburi tararenta muiburi kwenda larigike batubachenere wikieria akarumu gaka gituguru Daniel Bugongo jeta amanya konte ngaya nganjira zinini ndarareta tata ngamukani atete kole tumugago inga bono nera kwebereria chiko mubero muiburi ga kesi kiage chikwara raisigo uyu Joseph Chwe tugukwanera talionde tugukwanera rero gwikari chingoli wikira bumwe nchumurige twikira mwali bw'ekinsemo ekigazeti nabukwegore gazeti libwanche tonya ariko bagosoma cyabere kisa ibere nchitake 12 Hassan Nyangao no ala sesemo ya kabere studio tugonya ariko batugikarasa igiri tonya ariko batugutware gikaro gyoko ligereria enkwana yo murayi bwense akwana bwango iga anana mono kurwase obumenyo bwa amini kurwase bunge nana tali obumenyo bwaye se bunge nana agakwana abakenya agateba nigo tuganeti trillion isano tonya ariko batoko genda ase chinse kiri kikurunga developed nations abo igo twaro chense ya Uganda bunatebete balikia mangana ntubwato mu chando kakia mutu gatebe guchika seti chigo sibenyama naboniga Museveni agakwana igoro yenyanja Indian Ocean muraibwe satebetenga balikia bangana nini mugendete go tutuoma nimetu twando mutimoko Eye Nensoko TV Uboroso Bumu. Eye Nensoko TV Uboroso Bumugusi. Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyore bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances. Sungusya electronics nintwe lichibuliao. Nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories naboyigo ntolene chibundi chikorosye bintu tokonya ninchuwenyorere spare part chiechinguru Sungusya Electronics boigon cross tore chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeiga tuline sabyo okole talentambe gucha kuligie byombo bunebi totalera somo choke birigo naboiga somo chunyamira gose twakirishe miese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye
gukurigia gokogokia kogosemia nabo igo gukomanya ali akorekanire kurwa chinsemo chia Kenya kurwa sensemo ya siasa chisemi obonchoreria amaganio ali akubwatira no bugimba bwa botambe bwa mwanya bantu Ogonzi ko batogosanga asensemo yeringana rieke moya mwanchu murigeria kurigia komanya mangana yeke gusi abego chingencho chae umerana na inche Frida Kerubo na inche Clinton Ondigi tokomanye asemesa ya mangana maya ali akorekanire kurwa asechinsemecho kera litukoria Jumatano enseyamo ya mogoroba na boigo chinsa isato eye Nensoko TV oboroso bwomogusi omwancho murire Nensoko TV igeta sengi Nensoko TV nibwatira sengenje yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchere ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchere bonda bwensi korwa bunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa kurwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde kurwa county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaya ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongoro ko Petuel machin na nyora netrobin ya Nensoko TV oboroso bomogusi mwanchu muligereri Nensoko TV egeta senambe mo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyara kabaga gotegereru asechinse 24 asa matuko atanabera seiki mwanchu muligereri Nensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii asenjira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda asibali bali chinsemo chire isiko yagusi sichinsemo buna ichana kuru mwanchu muligereri elitonyara ko batoko wa omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batoko so asichinsemo Childoret no mugusi ora asichinsemo Childoret nera nyara ko bakoigwewa mwanchu muligereri ntonyare ko batoko genda asibali barasa masamba una chinsemo chia mulo aliaso mugusi yale emuletie tunyare ko batoko ireke gusioro no mugusi anyare ko bagakoigwegwa asenjera enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyare ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyare ko bagakoigwegwa asenjera enkeranu aiga omwanchu muligereri asegeta seni ya Nensoko TV no gotuchi ko batoko kora eke korugeito tunyare ko batoge kora asenjere bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tunyare ko batogo koraleria okorali kwa nyagosira asenjira ebwenerete Nensoko TV oboroso bwomogusi mwanchu muligeria Nensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati asebisaku akene rure inche Clinton Ondigi gwetera segeta seni kiago gi Nensoko TV gochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia konekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya elioko ligia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi tomo chago tengere merobere ito yogosemia na gukomanya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga ki chance asengencho yao eariganie asobo tengari botari no mubwekano mugusi omwancho muligereri ni garwete asensemo ya bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county ibere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusi chete gotegera rororo obero gotara asense ngima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho muligereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwa iga pipeline omochi o Nairobi nto beto koletera emegano ende yonsi ili okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye Nensoko TV eli Italiane ni Innocent Onyango eye Nensoko TV oboroso bwomogusi
igimu mwancho muligere bwa Nsoko TV chetire chitaike 25 maiga chinsa ibire chia bono mambia na umuruberi bwa Nsoko bwa kire nigo gendrete ase mambia bono ase studio nigo mbwate Hassan Nyang'au. Hassan Nyang'au no litocha twabanere kire Jumatatu twakwanira igoro ya siasa na magendero. Hassan ngakyo gendrete biyande umuske Innocent weekend ya erire buya na tokote banga mbuya Nyasaye. Okay. Wachiete mawawa. Mawawa na getaka igo. Na nde kaira ne singe ya mangana lende bunara mange. Bono na nde twachira se weekend ya. Erinde tora ranga ki togokinya uchumi ye country ye. Yaga chiruma iga. Yagacha. Okay. Osi itoga iga semesa. Asa nintu aje tukanyoraga susu. Maite bagate banga kira wachiroro sana ugutwara. Wachicha murubiri yito bwa Nsoko bwa kire. No nyorete igesusu kurwase Jamhuri Awards tukayewe gekombe buna umurubiri bwe Kigusi amini bwo murubiri olia bwe breakfast bwe GTV kiri kigokwane muntu bwegenka bono lende tugatebekana ngase category itwalenge nintu twalenga babwi na tukanyara kwa batoko yeweke wiki kolende tali abu kalioka na ande muri kitoga iga na yaro kunyara kabaga kuligiri chibichanga gichikwanda sembe okurunga Conrad Ongwesi ya nanyara takabaga konyolekewa kia bali bakonyara kabaga gukora ende kuru graphics chindonge kiri kunyara kora chikogo kia maiso uchia saba ligiriri go mwancho muligiriri buna aligereti togende tuna gukina. Yes. Na ande boy gontu wanyara takabatugo koli ase namba ya kabere buna egetaseni kiligende tegukina giye gukwana umuntu bwegenka asitwanyara tukabatokolirie bagalia kabere nichi achievement chitwanyara tukabatokonyora nichi certificate ncheira sabali kibaito bali bakolire biya na nomono tukwene lingambi ya mono kerabona togotebe Nsoko bwa kiruma tena no le part of the team kekora ngo chole mande igaiga igeke wiki ni gito na ayasani tigana inche ntebe ngambi ya mono ekeneke getambo kirekia korengana nga Nsoko yabeire bona sange metinye tato gusiko chikokori metinye yana nugo chaka kwaye ya chakire nebyegwa byobo bui obo buyobo no banene obo buyobo bokoro kinga omo eribwiri tuko kera Nsoko go chikokoro mwaka obo buyera nyorege koba na barobu no banene na ende gi minute nga nkoendere koba nero egeteseni kego chikoba gotegerera mono na kurigerera mono na nche na ogokirenga ninde nsemo yo gosiora Nsoko mambia kira Jumatatu in fact obunu no bwito twensi nekibatina amatebi nere ngo chare gaiga akwanirege kombe ke metege kombe ke boro gitete kwanirwa mangana amange kwanirwa mangana amange tete kwanda nilingana limwe muri tangani bunere kawaida tonyara kaba tokolibeka sembeo anamono asa nabwa tense amo ya yenene ago chokwanira no nere selinganiri mwa mwancho muligereri nalielio kochalira sembeo buna mu director italibekire gabu na boroche gabu batabanga n'umuntu muliri wanchira engondi yaye gotama kabere n'umuntu muliri wanchira engondi yaye gotama kabere asa nilingana lire no bosemi gete nga n'umuntu muliri wanchira engondi yaye gotama kabere igonda tebenga akero konyoranga ngondi yawe atambire kabere tigambe kenga no korenga ninga n'umuntu orai rorire gosena mangana ya mamocho rimocho ria konyora wasabu kwabera lakini anderi cho rimocho rina ria koraki anderi irora asinge nchobune yi ya korataki ya korekanete so wono nchena bana rengani ngagabu wono riorio kwatigira ngondi yawe atambire kabere watebire biyake gima gekagera bagate abonye gwanyora ngengoro yari ngasi gitari bona andi mambie nde urabo muliri go nyara ko bagate bangati gwetoro bu nokuguru kwigura bagaka gusiari bate bangweta abu ngora ngoro nerabu gweta abu ngora igesikengera abu ngegoita inenjere ya moyo gote binge ngondi itatagetie tamiri ya kabira lakini umuntu muliri asa nabagotiga nago charuka iga yana kogenda ego toro ngatano itukeli muma yatecha kogenda gendra ni Yes. Baate abanga korasi besese yawo. Asenchire bwekere bono amangabeire.
kururiria bagoteba nga ase amangana siasa litukeli ase siasa ne mangana mange libuguritia mange ayabeire na mange mono elia bwango mono lienderete ni nkwana yomusike Fred Matiang'i asa agenderete kuna goitana na ase chinsemo chia gusibona chi campaign tigate betaro goitana na is move kororekana nga igotabugati kirenga agendete gukora chi campaign ya sensemo ya Nyamira ensemo ya Nyamaiye Kerenyo nabo igo ensemo ya Nyansiongo twaro chabara United Opposition bago ikoro ntage tumo producer itatu ligelia asumo skema da karwa gukwana ntwakoro mugano yuase emambia bono asumo skema da karwa lengese taro ese county ya Nyamira amagana nya tukabaga gukwana nimanyetenga Hassan nabwate seme nene sana ara kwanire igoro yo skema da karwa unakwane tebo sibo bocholi bororo finally Matiang'i koranga United Opposition bono onyoli kirogo ikaransiro oro kabisa mbia mono musike Innocent ringana ria Matiang'i ntwari kwane taiga almost chiwiki bere chiaetire naende nkaira nsa monga ase ya ikeire eri chikura chiria chia Ekerenyo Nyamaiya na Nyansiongo chigende burungi nende chitware direction ose chirore kana chikogende entire ndonge lazima Matiang'i agenda orere wikaini person njibono nago kirenga ringana na bore tiaga ndia mwikirete ngagenda bwe komanya na ariye saba abagurukenge ground matendo kireke kurukwe ground akwana na bantu bari ground batu umusike Innocent siase ngiye ko gara bantu bagurukwe ground yani bagatanga ki tiagenda kwana na bantu lakini nende twa ari kiureri nga agenda ground bono ringana riri twakwane taigane musike Innocent ndingane rindi chietise itimiri singa abantu bari tegera bakamuirira gatebanga agenda erebuyeka tatuma nunde erinda agenda abe kenkwana ayesimeke erinde enkwaneye abantu bari chigwodi echo bayenyore bya na ndo moyerio okorirebo bona kara akorirebo yarorekanire nga nare serious egenteke nabatagete kurorekana nga otenenire erinde ebiroge bibitatu abinyore nkwegoteka gotebanga abantu baminto ebiroge bitari chikure chicho baye musieto waka ninje ngokoraki ngurwanibwe yani bono message yaye osamangana aye gutia sabantu arorekanira ko babene biyake mu mwanchi muligereri nigotole na Hassan Nyang'au nigotondete gukwana rigoro ya siasa twarachakire gociore likurwa senkwana yomoske Fred Matiang'i munagendete kunago korachi campaign ya senseme ya gusi tigatoregwa umuske Martha Karua wikia magia PLP nera igita senseme ye county ya Nyamira na gukwana na bamenye baroro nimatasani era taliko nyara ko baga kolibisa kolirora na bako nyara ko baga kolibeka na kolisansa murana asinchire bwikirano mambo hiyo sasa ndio mtindo kila mahali Kenya mambo ni one, na hii uchaguzi ni one term versus two term. Hebu tuone watu wa one term hapa. One term. Asanteni sana. Kwa hivyo form ni Ongaro Jeremiah. Hakuna mambo ingine. Na kama Ruto anadai anawapenda, miaka 3 amemweka kwa hali ya kukosa huduma ya hospitali hata submission zile za Katoliki na wengine zinaanguka, amekataa kuwalipa pesa ya thamani. Ukienda hospitali SHA unaambiwa ulipe miaka 2, alafu anakataa kukulipia chochote. Huyo ni mtu anawapenda? Ile pesa wanaleta yote wangekuwa wametengeneza hospitali kama anajali maslahi yako. Ile pesa wanazunguka nayo wangekuwa wamesomesha watoto wetu. Imagine pesa ya shule inafika shule ikiwa ishafungwa. Watoto walikula nini? Tabu kabisa. Huyu ni mtu anasimamia uvujaji wa pesa ya umma na wizi. Na wano umusikia Hassan. Yes. Kero kuligerelia
Martha Karua ibi ni birogo biriye bisinini ikoro kunga ontomini nara se gazeti ya The Standard bagateba na Daily Nation nga chikure chigo chikokolekana chobo cholyoboke by the end of the day nchibwate effect yenene ochia sabara yaba bale ase chinsemo ibere mutanga n'umurai bwense Dr. William Ruto na inchiriria agateba ngokolera abakenya emirimo nenchire yende abana bari bakwamiriria serikali bagateba kende nkeyo na namona malieta abo mbatagete na arakine se ebinyoro ngocha kabe casualty ene noroche se chikure chiobo cholyoboke chikoera mwana inchi ocha komisi chance yo konyora abaraya baronge gose bono umusikino santiringa niritiyo tochaka bono kuribara buya ase wiki iri aeta rire twarenga ga n'umusikori kegusu nabo twigwana nanga umwana inchi okawaidere ribaga ryo konyora umuntu atagete ria mwetaniri na kiga kogera akero gotegerera ari umusike matiangi ase kurua umugutano uri wa matangazo abokongo mugeni mpaka igoro egento ngiratarerete kemo against umusike nyamoko igare gotebanga nyamoko nae gwatoreterete ungaro entu arenga ase mikutano twigwana nete ngambantuki baguchikokoraki gotenini guchikura ase binyore bibyonsi bitatu bono kwama kuria raisinga none chi candidate chichioka bantu mbae tuibaga bechorere abantu process iri togotebanga ebia abantu batenda ase chikura ase ebiama bagenda ase nomination ase nomination unari chikorire erinde abantu banyare kwera ekero berire banyorenga oyo nere twanja asani twatiga innocent gose twanja innocent twatiga wano kwambanye konyoronga batorete irububisi ububisi bagotebanga bagenda te asegete nyomba bagasiekerana bagachaka kubagana ayekerenyo ni nguru churumuya bagatebekerenyo nungaro mwagara ira naje takatebe conclave conclave aya nyama ya ningo nyama ya bakaiwano ngomwana uri mwana mwabasirete nere aiga kurenderende bagateba uyo nero chete koti nera bakokoraki tokwa igotu wetingo mwana inchi already uri ruribaga yo wechori rumonto aya ina mbeyemo namba ya kabere kwa buri riswari nga chikashwari tigo sabantu bago chikobane chingo mango chikobara kobororo abantu chikureshio muzike aramisi maragoba chisa isa tomate chikure chibona okonyara chire chimo ene chinke ase bona buna chiwodi bae saa moja nenusu igotomanyete ningo ochorwa nyamaiya igotomanyete ningo ochorwa ekerenyo igotomanyete ningo ochorwa asa kurukunga nyansiongo njena bonta gete ndigererio omorigereri gwe TV ya soko ngote binga no nyembo na igumo sike innocent abantu mbarora bari ne chingo machintindi batari korara batanyutie changa okay abatanyutie changa bari abantu mbarora abakonye bakuna kwaye gweke pewa abantu mbare boro bona iga sebuna bono ndatebe na nyanira torochi abonchi ko batanyutie changa yakogera chikure chiaramisi chikoera babe chikandidate chiabo chibenchira mbamaragira undi mbamanye tinga kibakogendera go chimusuke siasa baba timura baganda go chimusuke siasa yes igo mwanchu muligire ni wete ne bachori buri obakebule go chikokoreka na sensemo ya nyamaiya ekerenyo nabo igo nyansiongo chitaliki 25 ibere yira belitko lia alamisi oseliane seikie kera abara ibachiko baba bachoro nonye twandabone national figure yes twarorire malava twaroche umurwaniriri bw'ikiama kia DAP Kenya asensemeyo Seth Panyako kera kwaegwa akorirwe campaign na umugabana bwe county ya Trans Nzoia George Natembea tukarange furugu yabe tororo bagateba masasi na rutetu bagateba ngaga minchuretie siasa ya western taliye ngeniere se ebinte kaminebyo nonya mchiara kolekanire ngakie mukwanyoro umuntu itiro usiero ni maete ngora ateba toro of course ndiri goteba binte kaminebyo usiye gento kera orongiri tugoteba nga ngakie muna bakonyora kya bere fake nga nyarebe uitiro umuntu gete lakini go chikubwati kwanyora gente ngartiki nkeyo siasa ya western bono umusike innocent
siasa ino ya western igere ribaga tawe ugukunokoba yakogera goikera Aramisi siasa iri chinjera kogenda nko korere chikaria chia bantu echaka chikaria chia bantu bandi ngakirwana tumatinga kikaria kuru kwase gusi ubugima bw'umuntu gete bwa kisiasa ubugima bw'abantu mbaroro bwo chikoera kisiasa n'ubugima bw'abantu mbaroro bwo chigochaka buya kisiasa muna mono egento gekurwanira western n'ubunyankongo ubunyankongo bwe siasa ase Musalia Mudavadi na Moses Wetangula already betanganite ko bangana bwa banogeri begesakwa kyo muluya wono baikirase omonta ichire kurwa nowhere gosukurwa atarorikan kia saru kurwa igenga so mugasore otuboka embura yamanye gutuboka omuroka omuntu mururukire kurwo rosana orengo musikali okuru kujoji nyatembea omanye gochaka kobeke nchiri ngora gachaka ngora ngatawe ngate konyarekana te koba ororekanire kogosereria ubugima bwa Moses Wetangula na Moses Wetangula na Musalia Mudavadi ekara chakira kogosereria ubugima boiga egento kierantire kikurukunga yichikura je by election wone kina kige gochuko bapima chinguru na kero kurigereria ntokonyara kuna chomuragi bonaiga nabakororanga riorio kende kira korekane nabakororanga umuntu yokurukunga Seth Panyako na ndo mate Seth Panyako tari muntu ore moregeu Seth Panyako obeire at a national space H union chiabanyaka obeire ase eke rugokeria na ende igara korekana umuntu ore ne chinguru igo bono abantu aba DAP DAP Kenya igo bakorekana bagwate the right candidate of course na serikali nebwa tumuntu kurukundakwa lakini nabokororanga nonyene kero bakobeke messaging yabo nkwamba kore bareko bakwengerwa bono ebintu bikogera umusikuri yokugunga George Natembea arorekanire ga gutwara umugusa sabantu oyo kwengera Wetangula na Mudavadi igagoteba amanganaria abantu batete koigwa number 1 yobatebinga abaluya tuabekirwa sekerange getambe muno karo monda atete kuriye yaya de yaya no magori mirimo nyomba igakuriye umuluya akero monda atete kuriya omugochimani uriye umuluya akara atete kuriye umuntu kwabusa sikaya no kokore chigasi chicho kuburiye mesige tawni uriye umuluya inchi atete kote yabaluya ngabaluya none nintwe na era baluya mata se country ase chinamba igo bare namba ibere afto moikoyo na ndetse namba chinana pino na ase chikura no muluya igata teko batabinga chinambe chitubwate nchisa ine chiko toigento omanye ko bataya magana iga ubaboria omuluya unakoba CDF ababoringa unakoba Chief of Defense Forces muluya tana toba omaganyoranga muluya tana goika kewango kebera tange omanye ko bataya umuntu yokurukunga Wetangula na Mudavadi mbari ko represent go se mbari ko ira semesa amagani yo muluya igo bakwira chinda chiaba chuka bona kikuri kwa roche Mudavadi asokire na ndi bamanya gutamira Wetangula ndokomanya gusena kana osino borimo lakini gento kara gutoma tenga masasi na getwe asumukutano koretaki orenge onatembea ago campaign rio mo MCA na ndo MCA orinka getenero itetu no moyo so igo itimiri singa siasa ya western area nebwate extremism bose nebwate chinguru tumeka chinyinge mbako bugima bwa koraki bwasira buna Bungoma twararo rya matuka mange bantu bagwitana chinga kichinde kwa nyoranga yabere egentege kyo kumisana finally Matiang'i abange bari bataba Matiang'i gare kororekana akoira na magega kiri bono chakire command authority kerare kwenda guchigusi na atatebyo nyabakuruta odokuruta igikabwe kari kubugurikiye abanyamasira giajakira bakore mirimo nere gwe kwatota engakine orora tie tari na ndakerenyo akichori na ende egotanga ne sadifa ose no okombera na kwa mangana se engakigete amangana ya igikabwe kyo munyamasira ya kwa ende takerenyo engakyo achie to mukutano getore ngakerenyo na ende ngakiyo mbagwa to kuminana egati ya opposition na serikali
akamanariri bono Ruto baminene na Ruto alafu no erega ari na Raila na Uhuru agatebanga na bwatri omonana bwense ganje tegutumika ringana ryo monana bwense no mugakoyo iga oyi no mugaka Raila bangorokirie nankora kuburia ndege kabukeria ninkora kumanyande esemetebere tesemetietie imenyabuga bona metietie na bakororanga na agasomete ingana rimo tarueti bosa because igo tuare kororanga muntu ibano igara basogo to bosoku buno mugusi because bano gwetani erebwieka ogurwanire birogebi na intubu na ekesa kukyo mugusi ntoro chenga ntubu ente konyora masikani getesi ko gatogwetera amasikani yari yakotebanga ebirogo birutware ngekoriya serikali twarwana ta monero ntwababwete ntotagete egento kiria basogo yosongo igorukunga bragging rights ntotagete those bragging rights igona bokoranga bono musike matiangi oichire ne message asa abantu bamwabo oyebekire siko ria sanse ngayaya buno mugusi esegi etegenda tiamo nabaye musiya batokorigiri birogo eye nesegi etagete gotwasiora buno mugusiya to bosoku osato amaskani bya kegimo mwanchi muri gento bate clip kyo musike Fred Matiang'i kerari gokwana kerari kogenda gusi ine ikeria kerari ngenchira kogenda SSMU na nemono gochiko baka nkumwa kerari campaign gosigo chiko chakali campaign chigenda ta SSMU tuyaturategera candidate wao huko ndio wa mwisho, candidate wao hapa ndio wa mwisho. Sasa kuonga ndio itawasaidia, alafu wameanza kujigamba hapa eti wataiba, watafanya namna gani? Tutakuwa wapi wakiiba? Mtakubali hiyo maneno? Hapana, tutaamuka asubuhi na hawa nataka kuambia wasikie hivi. Sisi ni watu tunapenda amani. We do not like to be provoked and we want to respect the law na to respect democracy. Tutapiga kura na tutakuwa kwa amani. Only if that is how they are going to behave. Wakiheshimu sheria, sheria haiwezi kuwa inaheshimiwa na sisi watu wa opposition, lakini wa serikali hawana haja na kuheshimu sheria. Sheria ni yetu sisi wote, na sisi wote tunahitajika kuheshimu sheria. Kwa hivyo wale wa serikali waheshimu sheria na sisi tutaheshimu sheria. Kama sasa ni kuleta ujuaji wanataka kuleta hapa, hata sisi tutafanya nini namna hiyo, kwa sababu tutakuwa hapo wakihesabu wakileta ujauri tunaleta, wakienda mbele tunaenda, tutaonana na wao huko wakati huo. na yakegimo mwancho murigererio hino musike Fred Matiang'i kerari gukwana kerari kogenda SSMU boni gano ligere trende buna watebire bono obutoire ali asare koreka ne bisete ochakire gosoka guchesiko bono twara kwa nere ase musike Fred Matiang'i opposition ye yabo ya ikire bono chinga ke koreka na yatingire ya hold it together gusina ande baje wikasigete nyoro muntu ndogo kuigorige sirio gosoka tiganta bera lingana risi nini keronko genda gochiabunga barorekanire gutinga egento ngere bono ukubekera Fred ya magisi ekera chaka kwamba ko ekorora kwange ngumuntu na chenyare na chanyare umate siasa ya Kenya gane siasa chinguru ne speed lakini okoranga kire wiki gakona ko improve and then okoranga nkogenda aronyora te correct messaging ngabono yani amangana aria bwenda ta correct agukwanwa amangana aria umate siasa ya Kenya netagete bitenda wiri buno mukaka bekira bitenda wiri yune bintu gete lakini oise kumurigeri bone body language yaye na amangana aya kwa abantu amangana ya chakre kogana mona abantu bintu biringa ki bakobara igotokobara bakora to bojeuri igotokora to bojeuri so nginda de gogotebia konyen ko morote botore ngare technocrat na ngwa ntebeti boigo ngatari mwana siasa lakini bono kororango chakire goche isiko nembwa na mangana yege siasa ikabukeria buguritie na kinata gotebanga bono turochi na bari ko abantu banya aba aiga gokora mugutono gosini kwende kichauri abungi jau arenge chebilati agosoga kichauri yes bono gago abantu mbatege tumuntu kwa bakorekana ngana bago confront ya serikali tari muntu korokana kwa wale serikali dingana ria opposition ibono asetu achire wiki echibere isatu akatu asoira se campaign chia
chia by election yeti barore kanire gutwara obomo I think barore kanire gutwara gento kuruka unity of purpose ese ngenje mbabwate segi mutu yabo barore kanire go focus kose kubeka amaisabo asesegiyeye na gutarutira na mangana lakini umayete siasa yeye igenga buno bache buri tukusukiye bibanga basukiri bona gekebanga kyogo chamo erinde bateme korra gose mbabuwe mbarorekana watananekana. That is why nona abantu bande ba make sacrifices. That is why korra aria malava abantu badi ba skiza ground aba gashagwa barusie candidate yabo erinde tigere Seth Panyako ribaga alafu nagaiga Nyamira osejinse amachinde nabakororanga bono baichiramo. That is why kwa rutina tembea na bao mata karua baru etase baru ete bagache irinde nga bache koro kingo bomba mbokorotaki mboro ego ndukiliko nyage kwamba kobeku ngao batiganire mbari ko gendamo matiangingo ndari bweka matuka wakero ringa ke korotaki ngeroro lakini nabonda gotebinga chiba election chikoera amagania nda mangao na chiche naende amagania yikerara achi aichire naende mo especially kiro muntu buna ko buye bintu byaye onoroche umuntu nacha buye bintu getebinene okorire mirimo obuire amanye go chaya asema samucha ko mutenga ikanasa kurwarisi igago chicha angena riko abugorie keburugo nera tebenga bonera ondie ninje ngo narugire bone sani ninje rete sani babekire na bebe gabona naende ntatego gatebia oborto bwechikure chibonzi pia bora ngaine omuntu buna matiangi nabwate chiba election isato eyo nabenga almost a whole constituency because yose kurigere chikura chia Kerenyo gachiranga chire 15 echia Nyansion mana chero china wachi chiretego echi already 30 na Nyamaiya jibekira fere chiri 15 45 ine constituency alafu Orimalava ne constituency Oyombere ne constituency ekarobago chago cheme sabacho sanasanga ki ntianga wana tokwane aya gashagwanga kikurumbere na arete tekerogo unatembeanga kikuru Malava na arete tekerogo matianginga kikuru ari ebirugo biribyo sinakoroteki na biretete bono na obakonyara gwisaransa lakini yo monta iche ari ne minus tabu atigendo ale musa ara mako masa orojimu rojo ko entertain so wono aise umonta ise go chara mako masa na boge ko babera ege konwake gochaka na ndego saranse mesa gotebigunga na yene principle na emalita ye principle na yene principle neche so wono ise go chama mako masa na bogo nyoro guchiko chokwanya abantu basukwanete okay mwanchi muligili twachakira lingana liriria bwango mono ligendere tase chinsemo ane mono munarago tebya se ensemeli ye Kerenyo Nyansiongo naboigo ase ensemeli ya Nyamaiya asumurai bwekiama kya Jubilee yoro mokonyi umuske Fred Matiang'i agendete kuna kobaga kore campaign yoro twara babo soro chinsemecho batebanga manyete ebese nero tokwana bosuta bwatie bese igorinde nenkwanira twanyara kuba tukurigirira tutete bona tosoa se league yo murai bwense ya Kenya 5 trillion na chichiganirie tonyare ko batoko ko bense ito guikira ase Kerengo gie chinse chiria chibwata magendero tagete tonyore gesamunye gie nkwana ase bunge nene kera kwana na bakenya na nene mono ko ase chibunge chibere ye senate na boigo eliye bunge nene chenyara ko bachigo cha sobwamo chigatwale bikaro bikunga by Cameron to ikaranstega igo mwancho muri to gasansa murana na umurai bwensa akarekana gukwanira ibintu byarenge byo kurigereria magendero na nemono asense ya Kenya bigeta maroraye na igintu kiria teba nkelinga igintu kituna korengel kawaida tu tutegete kurambura ibirengeri bito bagora teba kurugusinga kwararambura na ibirengeri byagendale tiango treigwa ngikeliyo murai bwensa kwana kurwa seseme ye bunge key corridor nationwide. This infrastructure drive will also include extending the standard gauge railway from Naivasha to Kisumu and eventually to Malaba. And that exercise, ladies and gentlemen, is beginning in January. In just 2 months, we will be beginning that process. Honorable members, estimates indicate that achieving
Honorable members, estimates indicate this is undeniably a large sum. Some may see it as unrealistic, even audacious, for a country like ours. Asan. Muraigwense. Kirale kwerere mirubiri yaye. Yes. Abajumbe bagatenena bakamwende ku standing ovation na we wachaka goteba two term. Ase enkwana yaye ali gukwana n'abajumba abo. Kwegure getange kiereri. Kecha kwanda kurwaiga gesoke bakachinse mu Kisumu Malava go Chibusiali Malava. Usekurigiriye karachiete chinse mu Kyagusi. Nande nage kwanire tagate abango usiyomi kirali say no magwawa go Kiabwe kerenyo gozi. What does it mean? 5 trillion. Omajete almost innocent. Ubune country go sebune nse. Nande noana karotu warenge gosoma ntutu warenge matukari tu warenge primary eri yago chimaga gaiga iyo ntonkire tu warenge kwegerukia nga loyalty to the nation kige go chara yani tu warenge koire ndo na loyalty pledge yani tu apa ko tabiunga ndo kwento kwa bazalendo ase country yaitu ntoko ya checheria na inde ntoko checheri na barai lakini omosiko yo mo president yoito achinsa jinde karoko motegerera kuvuga nga musiko bana gacha ka pastor Muiru kai se pastor Ezekiel you know egentare interested na karokyo no gotonerio gosemeria ebintu yani onyo musiko William gendo kira gakora bya president yaito karokyo ra mwanje mia semia no gotoneria ogosemeria hope Sugo kwa gerokiro hope ekira kia gotoneri buya naenda agachakaria rais yomate agatanga no mungaini yare batambale begenete ngasana nga musike president yetu no mungaini aso mungaini bwa yakora agachita agakora research akanyora ngambu yo tukugorogo semeria ntwegene togo semeria that is why uraite sikagigonya ro muntu gagotebanga ura magutaya ogenda na araguchi gugusesenia usekeranga chibweke ogenda na kigo gugusesenia na ndaba kinta abantu bagora in thousands no 5 trillion almost innocent ndi togote ko chia chief na inde onye bona iga togote unga tore ase kerengo to wakana madeni ye chikwende chiloni chia ire twa to wakana 1.2 trillion per year or per month ntura chaka wakane principle ye to wakana chirichi ego to wakana chirichi faida chirichi tukora to wakana cho bugaita bantu bugaita bagateba ntura chaka wakana chirichi inde chitegerete chirichi nyene tuaye tuwe ego chikorateki ego chikenda sata ntura chikuna bono elito ike ase tokorosi infrastructure ye o se tonyo robunda bakorosi infrastructure ye amangana na mange akogera to ikororo number 1 lazima bananchi bakwegene ngango kororiki ngokorora magenderana nekene lazima yakore aike number 2 lazima tororekane tukubwa tirichiko ekero narage mwabe kintu mukuru ku Rwanda Rwanda uri mwarorekana nga gazette sanitizer rebranding sanitizer bono inki kinde gotebya nando gachogategunga omori oriya bwa serikali no ruseti wa so muntu bwente kuyotwara okaiwa so president yekorara no obekire muturogoro meaning abantu aba bakoboka balengereria nkwira turi chibesa kuri Buganda aya yarabante lisakararika ndo muri ori nganyore no abwe turo ajaraka bakoraki bagenda bayira chibesa lakini nenda sani mo aton general tate betengo muri ori no ole nere abantu bamatatinga yuake bigichatoraki you know mate toikira asa totege naini mbako moto batatenga ki genda TikTok live oire bigicha oire video ogotoroki ngo muri you know oro yokoroteki ore cabinet yana you know arina magana yo gukwana because ya serikali sasa mekoreki ekwane bono chini infrastructure chigocha gochikera negasi enkongu yakogera number 1 a country ya ito in terms of resources echiko genda chinyinge asama deni okay
whatever in terms of resources ndeto mu director ito gutoligeria ari clip kende aso muraibwe nse bona komochia baraibali sesebo ya United Opposition obekire work plan whatever insachinde ningira na magega na abatebinga mubugati semi mubugati bongaini murakorere binte bimdo bereti bichigokorekana lakini ikirasi geto batebiri ase kanise yembassy musangire kanure ngoro whatever bono insachinde na to bali baga etu amwire bono lero tuntete ko bali baga tupatigire libageli na bera ikirenga mutoke mubugati birengera libyo kolegas aba baro opposition nigo barorekanie ko burwa ideas kuno muraibu nsago insinuate ya bono igende kigage chakera makweni elie wiki elia renge misangirikano ye campaign nalio achaka gukwananga abanda batugupingana na barago abanda bambabu ati plan ebintu bingo bitebare botambe abanda bambabu ati no ena akili mbakumungi no yomo oromo chumbe kurwensa emeria akaba omungi na buri akaba no baremu akamatebi go tu atunge tu asumo bwekano nyasaye te kunyare kananga abantu tu atunge tu asumo bwekano nyasaye bwe komanyene ntoba bariri so egentungeringa agotaka kuba okikoba abantu bari weak you know erine strategy ayo go communicate rore atebya bana inchinga abantu aba mbe manyeti buya mbabu ati mubango muya lakini abantu aba some of them tari bari barorekanire go koremere mase country ye nande babeke okorigirio koboko kwabo maega otebenga abantu aba bakorete gento gete umusike kalonzo musioka ngakiora amatebenga tabu ati akili omondo na masoma maya ore senior council omondo abere bake vice president ngaki ya Kibaki so okonyire gwende president kubange meroberia serikali naenda obere bake minister of education nasi ngaki ya bete minister of education gendonke togote buge koro kinga Kalonzo na sogeta samago sogete usaka iyeria ekewango gichi semi ase country omondo buna omusike Matiang'i abantu mbale bakumo credit ose bakumo bekera magisinga ekera renge minister of education igaro setiji semi chikaba boronge ekera renge o samangana yo a security igabe gutobore ndi bugakoraki bukaba boronge so bantaba mbabwate biwango byabo bya ogokora emirimo otaba checheringa mbadi kunyara gukora kende so ayerenka getenga igare more of interested gukora siasa than gotebya bantekene okay wanchubuligire intagete tonyole clip ekyo muraibwe nsebuna atebanga isachinde mwabere mogoteba tibabanjira gotebanga mubwate birengererie bironge lakini nende mwa tokobali baga motoro ginga mokore miremeyo wanchubuligire tigango tonyole clip ekya sobwenge elitonyara kabato kwibunkyo muraibwe nsakwante asenseme ya embassy gose osomusangirekana gwe kanisa ya embassy niliona marafiki wengine wakilalamika ati wananchi wamesema ati hawana akili. Sasa mimi nataka niwaulize, okay? Tuseme mko na akili. Si mtuonyeshe basi hii akili mko naye, mtuambie. Mtueleze sera yenu kama kweli mko na akili. Kama hamuna sera, hamuna mpango, hamuna agenda, alafu mnatuambia ati mko na akili. Akili yenu ni ya kufanya nini? Bure kabisa. Anyway, hiyo tutaongea. Hiyo tutaongea siku nyingine. Tuko pamoja ndugu zangu. Mimi nawasihi my brother Peter and the spiritual fathers that we have here, muombe taifa letu la Kenya, so that we have a vision for our nation, na Mungu atujalie ile inasemekana ya kwamba we must believe. Nimesikia sana yale askofu wangu Kichana amesema. Tuamini Mungu. God cannot let us down. Tuwe na imani ndugu zangu. Tuwe na imani. Tuamini Mungu. Tuamini taifa letu la Kenya. Tujiamini ndio Kenya iweze kwenda mbele.
Watu wengi nawaona viongozi wanaongea, these are just prophets of doom. Wanaongea mambo negative about our country. Hii haiwezekani, hiyo haiwezekani, ile haiwezekani, ile haiwezekani. Sasa kama kila kitu haiwezekani, wewe unakuja kufanya nini hapa? So, ndugu zangu, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. My brother Muskasan. Yeah. Paul nirigwete aba bakugikiri bakororekana watebe murubiri oyo nabo tanyarekane. Yo tugwetinga naba bani bali bo boli mubaro warorende. Muraibu ense bono murubiri oyo yatebo 5 trillion oyo bekiro boroso nege ntatagete twege ne gwate abagotonerie gintu gikuruko kwegenda. Utubekira matumaini. What next ya semirubiri yabekire because serikali yayo chikogenda ne roll out ya 5 trillion yeyo. Sachindi chibesi chiatokira ubugimo bwa Kenya mo chiko chenje. Bono igo kero nagotebi ntwachaga gotebanga umurai witu wense igakonyo gosemeria tolo chibio komanyero koriro kwana igoro yo gosemeria okoriro gotebanga bantaba igo bakoranga country yetu te koritiki tebwati gosemeria na inde umurai witu wense egenta gotema gokora omanyete abantaba bo opposition ga kino santiomento mbabwati budget bakorani mbabwati a public office bakorania bagochaka go showcase bose bagochaka koro kinga origa gokora iga na intwe budget iri motoete ebina bitu akorereki tu akorere so igo bono there is no way njiranchi yo murai we sara chake go expecting abantu aba barukinga barabungi bakonyara gokora ngi bakonyara gokora nabo nende mabwati office na iba kurusia resources bagokorera barabungi nto barate egento bagokora na ndere kina kirichi kori baete no kurusia serikali amagoso muna bono umurai wense namayetenge egento nkerororo kero muchando monene sana kereri igwa sembebere yaba Kenya egente kigichinya gitari gikurukunga sha amayete bya mono kigimanga nkebwa tobore masaba Kenya so bono murai wense kera ikire amangana yatari konyara koyairaniria sabanto because egento yo karata bengeringa inafanya omanya konyora bono egento gikurukunga scapegoat o excuse bono manya gochaka go concentrate kuraga abantu ebya ebyara ingicha asiri swali liao igoro ya 5 trillion ye na oboroso bakobeka omanyete maybe nabona aboti mbo muntu bwe chisabu boya lakini rende anga gutumura ibe nsago chato tebinga kurwa se budget yo mwakoria tuaruete ya 2025 ya 2024 2025 na iga this was our performance asa mangana yo okora chisemi go tu akora tengecheka bireye na taxes cheto na chichi tu asangeretie alafu grants na loans tu anyolete na chichi ekero to waka na chi loan chito chi interest na to waka ne principal omwari bwiri tuko egekabu geito gegotiga na singeri bunane eri bunane chibono na chito go chaka ko chiato isanire turaroseria magendero a 5 trillion osesenge njenji go to isana abantu mbare barure kurusi kwa basani batebire ngango cha bare batubwatisie erinde tosukie genteka kamakuruga gochiga egento mbora YouTube ensaga para igakoboka oicha otorigereriga arrante que tonga tokanta kotabigwa igo tokanta kotabigwa amangarendera yanko ya rosituri na ende tokwato mupango o 5 trillion 5 trillion yechi omonene ngagichigo ikirana tigara rakobori Sachinda Hassan 5 trillion yechi egeka kengana ngakitogane titumanya gwikirania magendera isira bono maete ntogane tiege kege tambe sana kirabe miaka no ne 20 miaka 20 to be precise miaka 20 godo omosio company ya Devic na tebeti murai wense asesemi ya Uganda asalenge kuire company ya Devic yokoros chichuma ngumurai wense Dr. William Ruto nigabwenete kobo sobora yege kakia miaka 20 mirobili mai wikirana tetore gwe ngwaneyu magoto tebie miaka 20 toko moremereria ntuikira na asabwa muraibu nsago totebe who is less fortunate. I don't want to say much, but I must say he has kept our currency for the longest period stable, and that gives the confidence on the business, and that is called the leadership. The inflation in Kenya was over 9%, 10%. It has come down to 4% today. It is not a magic. A leader is not expert in everything, but he hires the experts and take the correct decision at the correct time.
I salute him because foreign direct investment in the country have tripled in 3 years' time. Your Excellency, congratulations. Again, I will repeat, although Constitution doesn't allow, but I will say you should be there for 20 years. Because we would like, I know last time when I said, Likwana pigwa sana, lakini, if you want to remove the unemployment in the country, we need this force and put the things. Miaka 20. Umaye to muntu uyu. Ai gwe komanyere gwajira na miaka 20 turagani. Miaka 20 turagani. But that is the same person. Esinge njo obo arema tubwate bwa bonda bwaitu. Igo miaka 20 minute no kurigi kibese tumaye gujaka bano korusa. Nainde ekero twarigirie nainde to rende lichiko tubwatie lichiko erinda abana inchi banyore confidence no nejo kuru taxes erinda ubonda bwetu bo improve tonyore resources chiko kora magenderera bono umuntu uyu namosomete uyu kurukunga uyu David nagendete kara kwanete statement ye nagendete nkamurigingo umuntu uyu n'umuntu kyoyo uyu nkanyara n'umuntu iborere twindia akaba umwarimu bwe egento kenga buna bana datebe buna Sunday school Sabbath school wa madarasa ase egente ke kyabo kya bahindu akaruora gacha Kenya agaiga agasoa asoko akari kubuno mwarimu bwa bana asoko basomye Christian teachings cia religion yabo kururia gacha kaigore adi we agekomba kuruge komba no akinire no mongino ya Dr. Somebody mbaka ikeire ekiwange kebono agokora ebiashara byoko byechichuma oyo na rumonto ore investor enene after manu chandari ya monere Kenya gaiga mo especially as ebinto byechichuma bwango igana igura aiga Mombasa Road asakoro kunga edidari achira sinini almost Mombasa almost Mombasa na igora kwende steel plant na umwakuria aido mwakuria osorionde na ndo musikeruto no akoreteki no arenge aiga igora mbuganda bari kuigora igento kire gwati 70 billion kyokorosi chichuma number 1 igo toko matenga ya mono oyo no muntu ogotemba kuria solution ya unemployment lakini bono omuntu oyo egento yasinjire ne kera goswana na mangana yogo chaka gototebinga ningo bwenta kabo muraigwe myaka 20 interest ya neriri asiringa neriri rie myaka 20 na inde omate bono kuna kugo kinia eigo gose obonyamasi bwo muntu imeyaye umuntu chaka kweranga na ero rumbu yapi oganiye e country ye bagateba ngekiburi kiburi because bono ingi yakora na inde aiga mbuganda barenge nkigekogera umuntu David yagochaka gotogie president yaito aso riro bari Buganda ibagare ko motogeriga tare gotogie uyo Buganda so injege ndonga tanga ki umuntu uyo uri araisiringa umusike president yaito William Ruto nkomo anchirirare o akomugati oyo Blue Band okay elibono kera kumwanchirire o akomugati oyo Blue Band egento yoko gokora sumurai ekera wanjira gwa kumugati we Blue Band na ndebwa kwa kenyinge igo komotogia igo ere no komotogia gendere go kono komotogia ende biashara bya bikora ki binyoro morembe na nde bigendere na ende tindi etagi expert lakini bono muntu yose kumubwati buya it is possible nga tax exemption sinchira konyora chire chinyinge sana chibwente go kinie country ye rinde to chake korra 5 trillion ni allegation sin kong sana sana bono manyete ekero korra umuntu inke yakora umunya biashara monene bunoyo ibaga akwebeka samangana aye biashara agochaka gosoma mangana siasa na gotogia umona siasa igaro ri environment yo serikali ya moroseri gere ndonge okore biashara irinde environment ine rongo tebanga ki na ende nakina tebanga nabe ke disclaimer tindia tax expert but the disclaimer na nabe kanga ki kororo muntu ya gotogia muntu iga environment ya roseriwe tari ya roseri innocent okay environment ya roseriwe it means inga labuda maybe go say or tax exemptions chibango nchiratari wakana erinde anyare gokoraki ko kore kwende ko gendera biashara biyaye no bwororo okay
totigarita sense ya Uganda ntwaro cyo muraibwense we were expecting yo muraibwense osentu aganyerete sana muraibwense akwanire igoro y'uburendi bwense ito ya Kenya no kubwatana n'aba amate baito lakini gaso etense ya Uganda no akwanire igoro ya aba Kenya na okwanire igoro y'ichinse ekibona cyo kikoba kikubwatana abantamo chatimono nintu abatoguru kwa baliki oncho muligereri ntagete turaigwe nkwana yo muraibwense keraringe asese ya Uganda anamona asaire telibaga na komochia abaliki agatebanga chinse eki nigo kirasobwamo. I know people in the journalist space, and it is good I speak about it here, tried to create an impression that Uganda had said something to the effect that they need to access the sea by all means. Let me assure the naysayers that Uganda and Kenya, the sea through Kenya, and that is why we are not only extending the pipeline, we are also extending the road, and we are also extending the railway, because we believe that this region needs to move as one. For those who want to engage us in negative talk, we want to tell them, please give us a break. We do not have. Ancho muligereri nenkwana y'umuraibwense Dr. William Ruto keraringa sense ya Tanzania na nemono ko igure bunago kwanera igoro ya obwamate tubwate na Uganda Hassan abaganda asama tukabwa ngo gwetira so murayo bobwense muyoweri Museveni bato tebe mbatagete enseme ya Masi Indian Ocean murayo itotene no tebire abaliki bamangana nintu twa blow yende genkiali ngenyencheyo nje ose karonkorigereria murayi tuwense tana kotaka ko confront institution eganetia confront ko se komerana ne ringana maisomarore riganetia korek aumere egenta gokora igakurigia igetamero oyo nere omurayi tuwense ogenda Dubai agachigotoroka ba Kenya koru Dubai ngatura abantu abariri ntobu ati maroro ntogane tibinto bya dorote rero jire Buganda esenge baisana na Kaguta Museveni asobo sibugaya kamanyete ngari nganandire Kaguta Museveni akwana agatabanga ngo tumare mu muro ya muhonsi baje go kile mu amacha ito Indian Ocean buno murayi wense agitwari ritangania Foreign Affairs PS akarorekanaga go apologize on behalf of Abaganda asenkwaneria akabe he was like an apologist umosabia mabera ekreta kortiki etaganeri umanyete igotora sovereign country ne katibe parak egoteba nege ntokero kero umuntu akwanirira ingana rigotaka kogosereria mangana je chindemero cheito ege ntotoete chinguru mo rais bwese ya Kenya igabwente gotenena ase kamera agikeriri ingana eri ase chinguru chinana alikane gekoera ekero toko genda ase history Idi Amin Dada na temete go claim oburimo ense ya Kenya inge oburimo bwabo ngobo getensa ga mate na ibasha umugaka Kenyatta atabete na ndibuno umugaka Kenyatta arenge a prince bwa arenge straight talker umugaka Kenyatta atabete nga temorore igongo gusia ekera igwa nga Kenyatta ukwanire na Kenyatta tarenge macheso akaira na agachiko chegia aba Tanzania agachikobori nge gesinga ngera ari Lake Victoria aba Tanzania barabonyerera akamatebya okay yarera takwaneti yarera agatuma abana cheshi baye bakangwani abaganda kuru gesinga keria lakini gotani ko bangwani kuru gesinga keria bakababwati mpaka Kampala bakabangwane riororo amasikani agakoraki akaba ngairero naende chusiga nkwarara mumurabu Museveni oyo romo CDF Uganda yari literally Uganda ne country your family ango mo CDF no it's the CDF it's the chief of general staff Muhonsi umwakori naende oseno umwakori yo 2023 na tebanga ngo chego chare ngaga iga Westland si ngabaire abantu abarorekanire bakono gotokorere chongerio egento abakenya bakorete ngakieria bakamatebya by the way ento abaganda ento kono gosari chinsa chigo kugamba kono kurwana mona inu
ino toko aba muraba aba moran bakeiga badiria mona inu gose bakakenya bakabatebi ngitono kuchira tambe gotoko bache scouts usaba pathfinder ba SDA ono ekero omosiko yago kwenda guchaka go blame chi journalist na chi akoneta mangana uso omuntu kwaneta mangana no ri baisarasite go komanere atanga bono rio tegete kwa nice to him igo ariko kora egento kenge chungiria mataringa ki mo gaka president Museveni omatari buone abantu bamanyeta mangana baringa mache na yabo lakini rende singe jo aya koranga no bwato obatabwa macharia tigato na kia kora to kore getangike kia kora tere bintu bwango asubwamo na kia kora to kore rangi jo rande jingia bweji tu esibirio tu esibirio ro ndoje to gosiri one visa to gokobeke ebe relaxed dasinini lakini gochaka go blame aba Kenya nga chi journalist alina magoso. Okay, ekero gukwanira uburai aba Kenya aba ordinary Kenyans abatogote abunga na buturu UA ni ntuto kororekana gutwara ubwamate ubobe naba amate baito lakini abarai baito bensi na obegenete nga aba mata baito mbuya tuli na baro aba Kenya se baikeire aba Kenya aba kawaida by the way mbali goche kimondo aba Kenya aba kawaida igo bagwikira banyorire nga bono rasima berwanirire n'aba Kenya gekogera yarorekanire nga serikali kira mangana ari abwendete serikali bende kubarwanirira tiri kubarwanirira bono ya ira egetambukiru kiagenda asibo kabanyene okay bachaka godiri ne chineiba chigoto checheria okay nkwarora rindega aba Tanzania umongino uri na kwana ringana igoto checheria nga kiumbe yoyote you know agotoroke biumbe aba Kenya bagadiri kwa komanere mpaka bagadro attention ye bunge ya Tanzania ekaire ke kao kyomugaso mugima gukwanire goro yabake no ba Kenya karaba bunga ngukwanire bara se bunge ya Tanzania igo itimini singa bagadro attention ya serikali ya Tanzania ebunge ngime mugaso mugima igakwanira ritukuriko bwate aba bunge bari bakwanete chinkwana cyo cyo aba Kenya igo bakurite ko baraki ko saba mabera lakini rende obisi ya aba Kenya ya Nairobi gutira se musari ya Mudavadi igo ya kirete naende manya kororekana nero ekere gosoka gukwana ige gukwana go blame aba Kenya tutwa amasikani na aba amate baito niri aba amate baito batochecheire na ili aba amate baito batochecheire mwanchu muligiririga igane Soko TV nigo tuli na Hassan Nyang'awe sema mbia bono togendete gukwanira ali atungite siasa na nemono twararigiririo bwa amate baito na bali bagurukwa chinse chitu etana inasema mbia bono na rabali batema gwa kesi migaiga na bukuru kerengeli kiage sena baite simini 0788666663 na elina bugonyara kwa totebi na nemono na butura bugate simi berega gere nayo totebi nga kiuru cha samagana alitogendete gukwanira ntukwa twakwanira SSM ya mwichi campaign chiri chigendeta SSM ya nyamaiya ekerenyo na nyansiongo na bwego twakwanira igoro yobwa amatebwe chinse cheito chiri chitwetanaine anemono asumurai bwito bwense umuske William Ruto igetesense ya Uganda na nemono akanyara kwa gatebanga abaliki bamangana na bakorekana bamachikoleta umuchando ase enkwana yumurai bwense Museveni yabegete mwanchu muligeli tiganda rabwate simi yago semambi yabona allo Soko bwakire wiya ningoto kwa nere semambi yabona kwana na senga koru dona akidona mumbi yamule mbia tole wana ataka kuchangia umchataro iyo maito wana mangana munaya umugaka Museveni agukwana ku Uganda one kororokananga Ruto aro moboete na kieko gara bagoteki advantage gukwana mangana anga munaya gotochecheri no esuru ngwara muna gotoroke biumbe ono koranga Ruto lende nero batebe tinge kereke manero baeto opportunity yo koroka bantenge ndenge kamunenga muneyo igaro muoba akobwa ambako mukungu suru akomobo abakere insachindira bora nyondo bwa matatu tete ko beko burungi ya nduto bege to bwa matobu ubona aba boete linda rogana no muyale lakini yo togo chaywa bijamona sebirengeli bya kuru asenseme ya Donom aigase county ya Nairobi Soko bwakire oyo Jeff ngakyo bataba ngayole nde Kiserian mwabokire bya mwabokire bya gendo nare goteba
umurai tubwate no mungaini to kogenda ense y'omonto ochugokwana mang'ana atakoiro amang'ana ya mache mbache bakwane no murai yo Uganda ikisiri mahali bedroom ogocha konyora bintu style yetu kagerete nari taija kwa muna abantu bakagerete okay aya egento kena ngoteba siasa jitoroje gusi egento taito kwa advice abantu baita bagusi matiangi tai kwa keruna bagusi boka bo mugambi matiangi no mokenya ogocha kogenda kera asali gichukura taibo okay lakini te basa kuikera na kero soro ba campaign ya bantu bo ba UDA nya county na bagusi ba kwana no soro agenda so ko soro no mugusi okay mo algo matiangi arora banda ko tarana buna no musiko yo ko ne ke ba mrefu ebinta kwana ne bibe bitaka ni ko baruno ne campaign okay ande gena ngo kote nani ko leto monto oja kutuana rais kore ya siasa ta ko leto monto le one sided yo monto o rengereti matiangi buye kareta abantu bonsi tutaito monto gukora analysis ya siasa obwate o taliko ba esa idea ya mongo tena katikati pia mono twakwigura seseme yende ule nae abocha konyora libaga no nayo chicha kukwade pia mono soko bwakire habari ya soko nzuri ngakiogenderete ona nchi ya ngokumya kwanza ngono yokora kwana zefingondiga surely ekara banga ngono yore tutingare one sided okwana matiangi chiko tayo kanyora ata ruto no mungaini akara kwana ndiria kwa ngoro kara ngitoro bona ngokumya kiyo mutanzania okwa okisi zero mu ibinde byokorekana gaigata bona okay onyote wana oyore stage studio na yare one sided sure ngendo bukori mu sio binto binto kyura tebe ya ruto abere ndo balance na bandi ngendo kiyo ruta goregia ora tebe kino mungaino no yakwana ngendo kyura tebe ki bona for example ayoroje bona nyi mutu ekoro muronge ibintu biriya kwanje tororo n'abandisi b'amakaseti babigeta mungana ate clip toroje biya kabisa nga muzabenyo kwanete tari ai generated muzabenyo are moyo one my whatever ngana yare generated na abandisi b'amakaseti tikandara kuburi mugaka as a state of the nation address umuraigwe itubwense igamise tigentekene sana nangana kwanete igoro yubwa mate bwito dechise jito itanene that's the point again tuona nyo kwana mangana bunari akwane reta ko na that point ye kata bwat kena hotela era ko era so buya bwa Kenya koroshe rerwe koroshe kwende pipeline that's an intellectual person we do muntu bungai so mo betu ari PhD wo ko iburumboro era ko mupambaza oye tiri ko mupambaza muage na Kenya ta agetenga biya mononga yoko na gurwa sorry okay biya monase birengera biyawo nsoko bwakire hello nsoko bwakire bwakire biya ningo to kwa nerese mambia bono kama na mbati kurupango ngenda tebe omaga vitu yade okay yaro magani wakore asi yandoje ainge ndiyaka yanga igate isoni nyamira yaba wakinya umuntu kokwanga nero mwezi niwe tematia aro kwa na wone go kururo anga nga ko yara banke yanda wuti usi gotura tematia na ro tura haba wuti ko okay okay na hotel nga amangana yo mwa mwezi moyo reti ateba nga ino abantu bamija bonyo bonimo ege tukabura okwana okay
Ako tamira abantu bakiri. Okay. Nipia kurige ya kwan. Okay. Biyamono. Okay, biyamono kwese birengera bya kuru ase chisemi chikonge. Ensoko bwakire nere simi yo mwalingo bwata. Ensoko bwakire? Ensoko. Ngoto kwanere. Bwakire biye. Omushimi go into motagereta byasana. Dismas kuru mugonjoro. Dismas kuru mugonjoro. Dismas ngakio gendete. Omushimi go motagereta byasana to moiro koboko. Naba mondo basoya mbeo tio kwani ndekire kiya. Ke kwaga cha tero nya baswana nangu mondo mo SM oyo chiche oyo studio ndito moiro koboti ha ndro ozegeta matiange minto tomo koboko. Biyamono asema biyamono. Anda asema yende. Serikali yeregeti abantu bitumba kwetu Tanzania abantu kwa kulikwa. Okay. Ewa. Biyamono asibirengera byao. Kwigure nese milio kwigura chisimi kwigure unere tata tokole chinsa chito chialire nande tuchitumira nikigo cha Jumatatu ga komentera umageni yonde batebire nga mbiyo gendete kurwa contribution narwa David narwa birengera libya ekurwa kisi goikira boni gatindi kubwata simi na ikiro mwelio nimbwate nande kera tubwate murubeli yonde nindo chegaiga siansa yense yaito nembe mono buna obochori oboke asichigwadi cheito chia gatebe sato nyamaiya kerenyo naboigo nindo che chisimi chiro overwhelming lakini nende nabasa niago chochi turubaniga nimbanyate boigo data itekurigeri daro ulike tindi kubwata sebono igo mwancho murigeri nimbwate litukolinde tigandara rigeri nara Innocent a very good analyst David Korkisi yotabire nga asebirengero bya umbi yogenda takubirwa nindo chega iga bali asenseme yende na banke bale tingo nyara ko banke bale mo director na gonte bichisa chia minyokire na ndemono ntete turwe pingende ku parting shot tukole as we do a parting shot nataka gota yumo sikuri akakurwa Kiserian. Omate wala mboswa gata kibaya cha chitembeza na kizuri kinajiuza. Bono ntu ndeta yo omwengereretie omonto kurukungo soro ne company yaye. Nechinjira na baro bakweonia. Tuaichire twarorire mbabwata amaswali ekorono bare serikali babwente kwiraniria abantu. Omusikori yose ngamanyate Nairobi. Tigamote y'umusikori ngakara toko gande binyoro. Umuntu akuburwe transport ye kumurusi kemera emwire bosongo. Ande gakoyira bosongo nyagetari. Ogenda omanyira ini bakukwerera ini yose ngenga structures njiri ko waki. Bono nakitoko tabaka tunturi kole meronde atanga igo twanjete babo soro mona kara bago chana machibu yo bakongo tokoroteki tubwatera kinye kara bago cha sebutori ngakimete bago tatebye na bono naro chibale ngo mukutana bakurete go senya mire town go semenya maya umusuntepi bago bori ngachibesa ne chiabo ose chibesa ne chito ani boneke engege nto bona bakonia bago to tononia ne chibesa bakoroteki baru serious ya serikali omario pi ombosike Innocent tigantebe nga ndu ujumbe gochia se omugusio ito omugusio ito ngento to gwenta ko karabono tiga tuanchane naende toremereranie ase esiasa ye mune korataki bunere ozo korigereria omuga kana omusikena ro kurukwa professor Isaiah Kindiki igarengo mufuasi Raila kufa na kupona nande moisonde wiki yega nagendo Raila gokoraki korupole omusiko korukwanga Professor Abraham Kithure Kindiki nere no mufuasi Oruto kufa na kupona abantu abose abana bo mugakoyomo biyemono Hassan Chiatoreire nyiweto mu director itotebirenga chialire oyo nasa nyanga utwalenge nere nenchenguru ku Innocent nyango twale kubwaterana n'igikose kigima ndamono John Kebati tubwate Rosemary tubwate Barnabas na boygo Diana Ndemo bali twalenga sobwamo munabona kwaligererie gutwe tobegete SMS n'igikose kigionsipi tokwera nelingambi yamono nande tumera ne mambi tonyale kwa tokora stu akolire rero tumera ni wiki go chasani biyemono ai
Yeye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi.